Min min. Min. Signal. Baik hadirin para penonton, pendengar yang berbahagia. Mungkin dengan berakhirnya irama-irama lagu-lagu dangdut, maka berakhir pula irama-irama dangdut. Maka kali ini untuk acara selanjutnya kami akan berlanjut ke jalannya cerita Nenong sampai selesai. Ucapan terima kasih tak terhingga khususnya kepada tim acara atau Bapak Lurah Ayub beserta staf dan jajarannya. Ucapan ribuan terima kasih segenap buat warga kawasan Kedaung dan sekitarnya tanpa terkecuali. Segenap para penonton hadirin yang berbahagia, buat Neng Manis abang sayang, buat Neng Manis abang Kubis, segenap sejangkau siar yang hadir pada malam hari ini. Sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih atas partisipasi serta kebersamaannya bersama hadirnya Lenong Sinatra. Terima kasih. Dari kayangan. Berbakal. Belajar kenal dengan tiga halangan. Belajar kenal tiga halangan. Baik, ada yang punya. Buat Pemanda Redi, Pemanda Rasa, buat Bang Jaya. Asal kapan menjadi benar. Kalau sudah benar menjadi baik. Sudah dilepas benang, jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah jadi orang lain. Buat Bang Kana. Buat apa sebatang ini? Kalau ini patah, buat Pemanda Bakar, terima kasih. Buat apa dari yang jadi Pemanda Bakar? Buat apa dari yang sedih? Tadi sekali Pemanda Redi ditinggal pulang. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, Bapak Lurah Ayub yang ganteng. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya yang jauh maupun yang dekat yang sudah hadir. Semoga terhibur adanya. Kami sebagai sutradara mengatur cerita atas permintaan dari Bapak Sohibul Hajat, Bapak Ayub sekeluarga, meminta cerita Tuan Tanah Kedaung Wetan. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Arjun sebutannya. Anaknya. Aduh, jago gede amat. Apaan lo? Nih, dia nih ngomong nih. Hah? Nih. Siapa ini ngeliatin gua dari tadi nih? P Uban. T Uban. P Uban. Oh, P Uban. Iya, orang dari Sewan nih. Oh, dari Sewan. Iya. Ini anak nama perkutut. tak ganti lu. Lu kenapa ada petasan kabur ke dalam lu? Eh, si bego sama petasan aja takut lu. Diam lu, gua gambarin benda agama. Waduh. Lu sih lu, emosi tuh. Jangan Jago. prototin gua lo. Emang. Dari dalam sampai keluar pelatat, plotot aja ngeliatin gua lu. Lu kira gua pacar lu? Dasar jatah lu. Salah itu. Salah itu bahaya Hah? itu. Salah. Salah. Iya. Emang bahaya kalau salah. Aduh, bahaya ini. Oh. Kalau P Uban mah nggak apa-apa dia mah. Oh, kalau P Uban nggak apa-apa. Dia mah udah nggak mempan dikikir. Oh, udah nggak mempan dikikir. Iya. Oh, jago berarti dia. Kemarin dia dudukin kikir. Yes, PA. Gua lupa, Dok. Lupa. Golok gua punya nama, Dok. Oh, jadi Kalau belum gua sebut namanya nih golok kagak bakal mau masuk. oh, jadi kalau udah disebut namanya baru masuk. Baru mau masuk dia. Gua sebut dulu, Dok. Emang namanya siapa? Namanya gua kasih nama si Jablay. Jablay. Waduh. Jablay, Dok. Si Jablay. Jablay. Oh, ini Oh, itu lebih Jablay. Germo. Dongdot ini mah. Gua sebut dulu, Dok. Sebut dah. Jablay, masuk ya. Bener itu disebut masuk juga ya. Nurut apa kata gua. Iya bener. Jablay, diam ya. Tuh, Tuh, waduh, bener. ngangguk dia. Iya. Lah apa kata gua? Coba lagi. Lagi. Iya. Jablay, diam ya. Tuh. Waduh. Iya. Lah lu kata nurut ya? Mulutnya lancip nggak? Enggak lancip Oh, ini mah. iya. Enggak. Iya. Lu kata nurut. Orang gua giniin. Oh. Wah, tolol juga nih. Coba gua gituin. Jablay, diam ya. Ayo lu tungguin sampai subuh. Kagak bakal ngangguk nih Nah, kalau itu gua. dia memang suruh diem. Tuh, lawan dok. Kedengeran lu apa katanya? Hah? Kedengeran lu apa katanya? Torek. Torek, lu yang torek. Emang nggak kedengeran? PA lu berarti. Emang nggak kedengeran? Nah, lu gak kedengeran? Kedengeran nggak itu? Lu kedengeran nggak? Iya, gua mau jauh di sini. Ini gua gambarin pindah agama lu. Jatah bener. Gua lagi pusing malam ini, Dok. Pusing kenapa? Sama calon mertua gua. Waduh, emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso kali ya. Padahal lu tukang bakso si Sukma nama PA. Biasanya tukang bakso orang Jawa. No, si Sukma no, dilemparin bakso sama dia lu. Dia diganti namanya udah. Oh, udah ganti, bukan si Sukma lagi. Udin. Udin. Iya. Iya, Udin. Udin tukang gendang PA. PA nya nih. Gua pusing sama calon mertua gua, Dok. Pusing kenapa? Setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa? emang? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa? Dia ngomongnya sama begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi punya mertua preman. Ngoni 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 ngoni. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Lancar ya. Dikatamu gua cokek kali mah. Ya, ini hari ingatan siarku. Belum samper pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Bunga. Bagas Pandapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper Pandekawan. Tukang kerobong lagi aja diliatin. Waduh, diincar nih tukang kerobong nih. Oh, iya. Ngomong-ngomong lagi, limbat kali ini. Waduh, tukang kerobong lagi aja diincar nih. Wah, beneran. Jangan-jangan orang Kedang Wetan nih dia nih. Wis. Limbat apa gagu ya? Waduh, kerobong lagi. Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Bisa ngomong. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua makan. Ngeliatin gua deh. Emang nih. Kalau ngeliatin manusia mata perutak pelotot lu. Lu kira gua pacar lu. Oh. Gua kepret angus. Bos. Nih. Bos apa ya kita lupa. Bos Sanggar. Hah? Bos Sanggar. Bos Sanggar. Iya. Bos Kohar. Torek nih. Tuh. Bos Kohar. Itu dari Sungai Turi. Dari tadi juga dibilang itu. Atau lu Bos Sanggar. Siapa yang ngomong? Banget lu. Siapa yang ngomong? Lah, lu. Ih, yang ngomong enggak. Lu yang ngasih tahu gua katanya Bos Sanggar, gua lupa. Oh, siapa yang ngomong tuh? Lah, iya, gua yang ngomong. Nah, lu PA gua geblek nah. Samperin dok. Samperin dah. Waduh. Wah, waduh, bijaksana. Benar. Iya. Bos Kohar, benar. Kasih rokok. Rokok baru, Dok. Benar. Enak rokok baru, Dok. Rokok apa itu? Rokok kalau nggak salah remang-remang dikit mata gua. Rokok Iya. depannya on. Oh, on. Iya. Belakangnya on bool. Rokok apa? On. Belakangnya? Bol. Bol apa? Jadi rokok on bool. Enak, Dok. Isep enak mah. Isep dulu, Dok. Iya. Waduh. Bener, Dok. Nikmat di rokok. Belum. Kumis gua pemegar. Belum, iya. Ilok kumis pegar, Dok. Dingin kali. Enak, Dok, bener, Dok. Bener. Ini rokok dari Bos Kohar. Iya. Rokok mereknya itu onbol ya. Nggak ada olnya. Jangan disia-siakan. Nggak disia-siakan. Isep lagi. Hah? Isep lagi. Isep lagi, Dok. Iya. Lu mau rokok, Dok? Nih, dia nih. Rokok yang ada kapasnya. Dia doyan nih. Dia doyan tukang keromok. Iya, tukang keromok. Doyan lu rokok yang ada kapasnya. Besok hari Senin datang ke rumah gua. Tuh. Rokok. Rokok yang ada Nah, kapasnya. Ada kapas. Benar. Lu isep kali lu jadi pocong. Apa ya doyan? Nih. Kayak angkun aja itu. Bos kita, ini bener do asli loh, dengkul lelidian. Ucapin dok makasih. Terima kasih. Dari anak-anak PKLB dok. Iya bener. Bos kita itu, cuman dulu dengkul ini bener asli loh. Kantongin dok, nikmati. Ini abang tuh, tadi Bang Ucup. Iya. Mesen ngasih katanya tuh. Berapa kata dia? Bang Ceple, nih buat besok Senenan. Atau ngasih 10.000 sih buat Senenan. Orang Senenan bini gua setorannya 260. Atau kurangnya sabrak-abrak. Tenang, tenang. Orang sini mah kagak yang sekolah kali po ya. Ah, enggak di sini mah. Di kampung saya, di kampung Google. Banyak yang sekolah. Sekolahnya pada ngumpul ibu-ibu. Setiap yang rumah terasnya banyak, apa lebar itu pada ngumpul. Tuh, ponakan Ustaz. Ustaz dok. Iya. Ponakan. Iya Ustaz ya. Cuman Ustaz juga rada PA dok. Iya. Ustaz. Lah Ustaz asal ada lenong anak muridnya ngaji disuruh udahan. Kan PA. Dia nonton. Tuh. Tuh Bang Iqmal. Woi mau kemana lu? Woi, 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 nih di sini. Woi, di sini. Dok, Bang Iqbal ngasih lepet, dok. Lah kata gue mah dia ceweknya kali gua. Kayak ngasih lepet sama duitnya dok 5.000. Janjian ntar OTW ya kata dia. OTW. Apa dok OTW dok? Iya itu. Lu mau ke nih? Ini tukang keromong apa juga mau nih? Nih. Sini, sini, sini. Ini apa namanya? Hah? Itu lepete. Iya, terima kasih ya. Iya, ya udah. Gua mah kalau nitip dulu udah nggak aman, pagi-pagi nggak habis. Nggak sampai pagi ntar nggak habis. Tuh Bang Wawan YouTube. Paranin. Ya Bok mari, Bok mari. Yang ini mah lu gak usah megang dong. Biar gua aja, lu melepet aja, lengket lu. Enak. Iya dok, ucapin. Dari Bang Wawan YouTuber. Mana Senenan 260. Baru dapet ya segitulah, kurangnya masih banyak. Tuh, Bang Surya. Hari ada 2.000 ceban goceng, kelamaan 2 karung banyak. Ucapin dok, kecil iya. Besarnya pemberian. Tuh. Buka, itu anak pimpinan. Iya. Apalagi yang namanya ini dok, main di rumah Bapak Ayub, Bapak Lurah Ayub. Iya. Tuh. Orang yang bijak. Tuh. Ini dok, mata gua rada rembangan dok kalau ngeliat yang kayak gini dok. Remeng dok, bener asli loh. Iya, 5.000 itu. Asli loh. Ini kalau ini duit gua beneran dok. Udah kesetoran kali 260. Iya. Apalagi yang namanya Bapak Lurah Ayub, orang yang bijak dok. Bener. Lah, masyarakat Kedaung Barat coba. Lu lihat kejejer banyak tuh, empuan sama lelaki. Noh, ada yang orang makan orang dok. Hah? Itu. Ah, yang benar. Itu gue lihat orang makan orang itu. Bagaimana orang makan orang? Anak kecil lagi nenen. Gua kira orang makan orang dok. Anak kecil nenen dok. Kirain Sumanta. Ucapin makasih banyak buat Ayah Onan yang dari Ceger yang udah ngasih rezeki buat kita semuanya biar pada sehat, barokah. Biar Pak Lurah Ayub juga menjadi lurah yang amanah dok buat masyarakat Kedaung Barat. Iya. Iya. Kalau belum bosan menjadi lurah ayo terus Pak Lurah ya. Doa. Ya. Yang namanya Mat Ceple. Asli anak dari benua. Tahu lu benua? Hah? Tahu. Iya, deket. Benua. Iya, Tahu. tahu. Gue bisa nyebut doang, nggak tahu kampung gitu. Hidup. Jadi seorang jago bayar. Tunggu pada kawannya. Siapa yang butuh datang perlu tenaga udah pasti Mat Ceple akan siap. Ini hari sebelum Mat Ceple saper pandai kawan pimpinan. Tunggu pandai kawan si Arjun namanya. Mau kir pendapat gedor bumi lempar pelan bagaimana mesti. Cukup dok, sekedar buka langkah kain gua kedodoran. Baik, ini hari sekedar buka langkah cukup. Tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceple. Waduh. Kawan lu. Iya. Iya. Oh, lu lagi makan pecel. Oh, pecel ayam. Oh, pecel lele. Habis pecel apa lu, PA? Iya. Iya, ada pecel tikus. Luar lu. Le. Gua. Sayang. Siapa itu? Ilok gua jago disurakin. Ngapain lo? Narik-narik napas lo. Baru begitu aja capek lo. Ngomong, diam aja lagi lo. Woi. Wah, rem jalan ya. Ngomong lo. Ngomong. Gua nyungsep lu. Atau lu ngomong nggak mau lu. Dulu gua lagi ngumpulin napas gua ngelayap. Ngelayap kemana napas? Oh, gua pada ngelayap bebuyar. Ilok napas ke kelayapan. Terus tadi siapa yang manggil? Minum minum Itu siapa, Jin? Hah? Itu siapa? Itu siapa? Woi, sini. Lu kemari bawa ade ya? Enggak, gua sendiri. Oh, no ade lu. Mana? Main lenong bawa ade. Mukanya adenya taruh di rumah. Gua suruh jangan ngilu, dia ngilu. Ribet lu. No, telepon kata dia, telepon no. Hah? Apa no kata dia? Jangan ngomong orang mau beli es, PA. Orang mau beli es di sana itu kan bawa bocah. Enggak, kirain gua marahin. Jangan ngomongnya ribet, gua nggak ngertiinnya bingung. Lu ribet ngomongnya sama dia. Ribet tuh. Kan gua bingung kan. Oh, lu kagak ngerti. Nggak ngerti. Kan lu abangnya gimana? Biar abang juga kalau ngomongnya lama-lama ngerti gua. No, dipoto no. Tuh, dipoto sama dia. Wadah. Orangnya mirip ke moto itu. Tuh, dipoto lagi lu. Waduh. Wadah. Itu mah foto full foto gua. Itu HP beneran apa sih? Ah, bohongan kali. Hah? Bohongan. No, bener kata dia no. Tuh. Sini gua bayarin 70. Ah, apa kata lu? Gua bayarin 70. Bahasa mana lu 70 lu? Oh, lu bahasa kampung gua. Jun, Apa? Oh, dunjan lu. Lu kan marah-marah ke gua, Jun. Iya. Lah, lu kan temen gua. Apaan lu temen? Temen juga kalau bego mah kudu dimarahin. Ay. Lah gua bego apanya, Jun? Lu Yang bego mah gayung. Ngapain gayung dibilang bego? Lah kan gayung mah geblek disuruh nyemplus ke air panas dia mau aja. Itu mah benda, PA. Lah lu gua dikatain geblek. Emangnya iya. Ini begini-begini juga ketua geng, Dok. Ini dia ketua geng, Dok. Ketua geng sepeda listrik. Hei. Ketua geng mah ada gini, megang pasar, punya anak buah. Masa gua geng sepeda listrik? Aduh lu. Buset, orang mah geng motor kayak geng apa? Lah itu maksudnya. Ini mah geng sepeda listrik. Remjadah lu. Jun, apa lu? Manggil-manggil gua. Lu kan kawan gua nih yang setia. Iya. Boleh dikatakan kita nggak punya cacat sama temen. Betul. Bini lu masih utuh yang ono, Jun. Masih lu benerin. Apanya yang dibenerin lu? Bini lu. Lah lu katanya kemarin dia ke rumah gua lu katanya lu. Gua kan nih nyamper lu nih ke rumah lu nih. Iya. Lu nya nggak ada. Ada bini lu tuh. Oh, lagi ngolain apa tahu gua juga nggak tahu. Terus. Lah gua assalamualaikum. Iya. Walaupun kumis gua kayak peteng juga. Iya. Kuluk salam bisa gua. Oh, kuluk salam bisa. Lah iya kan ada bini lu doang. Iya, terus kata gua, kan gua belum tahu bini lu. Iya. Assalamualaikum. Terus kata gua toh. Kata lu. Lah bini lu nyautin. Bini gua nyautin. Waalaikumsalam. Lah, bini lu begitu jadi ngomongnya, Jun. Tak dulu, lu yang bener aja lu. Gimana ceritanya bini gua ngomongnya begitu? Orang ini mas jelas gua gak dengarnya. Lu salah denger kali. Enggak, orang bibir bini lu ngembik. Ah, apa lu nyembi lu? Itu yang endut-endutan. Ilok bibir bisa ndut-ndutan. Gua coba sekali lagi. Lu coba sekali lagi tuh. Kali kata gua mah bohongan. Ya, Assalamualaikum. Terus. Waalaikumsalam. Lah, terus. Pas begitu bener gue intip-intip bener. Lah, bini lu bibirnya retak, Jun. Lu kira genteng, retak. Yang misah begitu pantas ngomongnya nggak danta. Terus. Assalamualaikum. Lah, gua nanya, Lu nanya. Pok, Arjun ada, Pok? Kan di belakang lagi ngepanin telur bebek. Ngomong apa lu? Tahu lu marah mulu, Jun. Ngomong apa lu? Lu jangan marah, itu bukti. Apaan bukti lu? Lah, lu marah sama gua. Lu ngomong begitu coba ulang. Iya nih, kalau kata orang-orang mah orang sini kan bagus-bagus, cakep-cakep tuh. Iya. Pada rata-rata kan kalau bibir bini lu mengajukan sebelah Mamai. agak rata. Makanya gue nanya lu, di mana pos si Arjun? Nah, di belakang lagi ngepanin telur bebek. Apaan lu, telur apa lu, bego? Kalau kata orang bener nih, yang rata yang normal lagi ngepanin bebek. Terus lu kenapa ngomongnya begitu? Ya orang bini lu bideng, bideng. Jadi telur bebek. Gua gamparin sama gua. Gua gampar pindah agama mau lu. Iya kan orang digampar pindah agama. Ngempanin apa? Telur bebek. Udah. Si Dodo lagi. Lah terus gua penasaran dah, apa gua udah tahu bini lu kayak gitu ngomongnya. Terus. Gua tanya, Pok, kawin sama si Arjun udah berapa tahun? 15 tahun. Punya anak berapa, Pok? 2. Laki-laki atu, perempuan atu. Benar. Yang laki-laki udah lulus sekolah kelas 6. Terus. Yang satu baru umur 2 tahun, baru bisa ngentot. Lu marah-marah mulu, Jun. Atau lu barusan ngomongnya apa lu? Kan gua bilang, Jun, kalau bini nggak rata bibirnya begitu. Ngomongnya juga kagak rata. Terus kenapa ngomongnya Noh, begitu? kayak kono no, anak lu kelas 6 kan yang laki. Iya, Udah lulus. betul. Yang Sapian baru umur 2 tahun. Baru umur 2 tahun. Baru bisa ngentot. Ngapain ke situ-situ? Ngomong yang benar lu. Kalau kata bini lu bisa ngesot. Ah, itu baru bisa ngesot, kenapa lu ngomong Ngesot, ke situ-situ? ngesot kalau kata bini lu. Jadi bini lu nggak rata mulutnya bisa ngentot. Gua rendah ada nih anak satu nih. Udah. Ayo, Baru bisa masukin. apa? Tuh baru bisa tuh. Hah? Udah bisa tuh baru bisa ngentot. Enggak. Bini lu cakep Jun, bener. Nah sekarang bini Jun. Iya. Yang penting mah wisit, bini kayak gitu juga. Wisit. Gua tanya, Iya. karena tahu abang ketawa aja bang. Abang ketawa saya ikut nyengir jadi gitu. Sekarang bini Jun. Iya. Datangnya lu. Iya. Gua udah tahu tapi tujuan dan maksud lu. Oh, tujuan gua lu Yang belum mau lu tahu. tahu, coba lu bertanya. Ini begini, Le. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau minta pendapat sama lu. Pendapat apa yang lu gua keluarkan? Gua minta pendapat sama lu tentang masalah keuangan. Soalnya nih malam gua udah sulit masalah duit. Jadi datangnya ke rumah tangga gua, Iya, lu cuma itu yang lu tanyakan ke gua. betul. Masalah duit. Iya. John, lu tahu sendiri kan sekarang buat merampok. Hah? Perbuatan kita emang dulu merampok, begal, perkosa. Betul. Tapi sekarang kita jangan coba-coba berbuat seperti itu lagi. Gua jangan Kita semena-mena. mau buron kemana? Betul. Mau nyempet kemana? Nyumpet di gunung-gunung bisa ngomong. Iya. Nyumpet di rumput, rumput bisa ngomong. Iya. Susah kita berbuat begitu. Susah kita mau ngapain juga sekarang. Lu tahu, kita tinggal tunggu teman kita. Mandor Miung, biasanya dia jadi mandor di tuan tanah. Oh iya. Dia besar. Apa salahnya kalau misal kata gitu kita minta kerjaan sama dia? Betul. Dia kan betul. butuh tenaga kita, kita Benar. tunggu. Benar. Tapi hal ini, lu jangan lama di rumah tangga kita. Ah, maksud lu? Rumah tangga gua maksudnya. Iya. Kita masih ada saudara yang tua. Oh, kita masih ada lagi. Bang Jangkar atau Bang Dakar. Oh iya. Ayo, Kita berangkat dah. Ayo. Jalan dulu. Baik. Ini hari iring si Arjun berangkat tengok ke rumahnya Bang Dakar. tempat tinggal. Belasan tahun menjadi seorang penyamun begal rampok dakar punya perempuan. Dakar jago. Jago. Kebluk. Kebluk. Kagak ada yang doyan. Kagak ada yang doyan mah tukang keromong doang nih. Tukang keromong. Jangan diomongin tukang keromong, mah repot gua. Dakar. Yang namanya Dakar seorang penjahat itu dulu. Tukang bunuh, tukang gorok nih si Dakar perbuatannya. Hei. Ada apa? Siapa lu? Lu panggil gua. Dulu. Bisa gua jagoan jangan dibakar sial. Kumis gua keriting. Terima kasih. Yang namanya pemberian teman mah berapa juga kita terima. Apa sob? Gua jagoan. Ya nggak dok? Iya, iya. Jago. Apa sob? Sering-sering aja gua jadi jago. Dakar. Dakar. Iya. Bang Dakar. Bang Dakar. Jago. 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 Mal ini rokok nggak enak amat mal. Ini siapa yang gila lo? Gua dibilang orang gila. Iya. Baik ini hari. Sebelum tunggu kawannya. Lempar kepelan bagaimana mestinya. Ya, saya rasa cukup tidak kurang suatu apa. Baik ini hari, tunggu siapa yang sampai. Iya. Lalu kira-kira Jun, lu kan jago jawara. Lah, kenapa jalan lu kayak bebek memerit? Apaan lu jalan gua lu? Jalan jago tegak pasang dada. Lah tadi gua tegak. Diomelin sama Pak Lurah Ayub lu. Lah gua tegak tadi jalan. Tegak kentut. Orang jalan kayak bebek memerit. Coba lu contohin. Lu lihat jalan Jawara. Gua liatin. Ah, PA lu. Lu PA. Buset rem jada gua di PA PA aja. Gua liatin. Liatin tuh. Waduh, gua apa? Itu begitu jalan jago. Lu liatin jalan jago. Lah, iya jalan jago kayak bebek memerit. Coba gua lihat. Coba. Iya. Waduh, Dok, ngentitnya pinter, Dok. Temen gua dasar rumahnya bekas cokek. Apa lu? Nih, rumahnya Bang Dakar. Ini sekarang rumahnya. Udah sampai. Cuma kalau dia malam minggu adanya di pintu air Tangerang. Oh, kalau dia malam minggu ada pintu air Iya. Tangerang. Gua ketok nih. Kar. Keluar lu. Kawan. Iya, iya. Kar. Terus yang pinter siapa, bego? Oh, si Dodo yang pinter. Pinter sama lepet gua habis. Hei. Bacok lo, menenar mas lo. Sini lu, sini. Ngapain digituin aja kabur lu? Goblok lu digituin aja kelerok lu. Hah? Tadi kata lu golok apa? Sundul. Lu sundul situ pala lu. Kayak somplak kalau gua nyuruh golok. Ngapain lu tadi nyuruh gua nyundul? Bego nih satu nih. Kamu nanya. Ajaran siapa lu begitu? Bertanya-tanya. Buset nih anak mukanya kayak si Peggy Perong nih. Peggy Perong. Iya. Itu mah DPA. Nah, ganjel lu. Udah pinggir lu. Golok tuh. Dulu jangan sebut. Jangan sebut-sebut Peggy Perong yang udah 8 tahun ketimbul lagi kasusnya. Udah minggir. Sana tungguin. Iya, lenong belum habis siapa yang bayar? Bang. Hei. Pak RW, dia merokoknya filter. Iya, Pak RW itu. Udah, sekeblek-keblek ke pimpinan. Sepinter-pinternya anak gua nggak mungkin kita bisa ngatasin pimpinan. Kita ikutin langkah dia, cara dia. Lu ngomongin gua ya? Enak jadi jago sehari udah buai. Siapa bilang? Hah? Lu nggak kenal gua? Siapa? John! Lu gua jagoan. Pak! Abang nangis. Gua ketawa, gua bangga ngeliat temen datang ke rumah gua. Iya bang. Kenapa lu nangis? Saya nangis bukan ngeliat abang. Oh sedih ngeliat gua. Bukan bang. Prihatin ngeliat gua. Bukan. Kenapa lo? Kaki saya diinjek. Ya, gua pelan-pelan jalan. Mendadak ada anak. Lu kaki gua diinjek. Le, Iya bang. lama lu gua rep-rep. Abang bisa ngomong rep-rep. Itu yang baru gaceng. Ditungguin arep-arep. Oh. Dia bilang baru gaceng. Ay, emang tak baru gaceng? Abang baru gaceng? Enggak, gua bilang baru datang, gua kepleset. Saya udah lama bang. Kok lama nggak kenapa tuh? Enggak gaceng-gaceng ke rumah abang. Gua sampai gak gaceng-gaceng dah. Iya. Ini begini bang. Ada apa? Makanya saya datang ke rumah abang. Ini saya ada tujuan penting Lu sama abang. bentangin sama gua permasalahan. Dulu emang kita seorang perampok dah. Nah, itu lu tahu. Boleh dikatakan di mana ada pembegalan itu pasti Udah kejadian. pasti tukang gorok kita. Nah, sekarang udah nggak ada zamannya bang. Emang. Enggak. Emang gua kayak ketakutan aja dikejar-kejar aja. Itu. Gua pengen tahu pendapat lu apa. Ini begini bang. Kita kan udah kenal lama nih Hah? sama Bang Mandor nih. Oh, Nah, itu lu tahu kapan? oh. Yang kerjanya di Tuan Tanah Kedaung. Nah, iya. Di nyonya besar. Nah, betul. Kan Tuan Tanahnya udah mati. Udah mati emang. Tinggal nyonyanya. Heeh. Bang Mandor Miung dipercaya sama nyonya. Maksud dan tujuan lu. Nah, kan kita udah kenal lama. Nah, iya emang. Udah pasti dia butuh tenaga kita. Oh, dia jelas butuh tenaga kita. Tuh. Memang kita sudah lama nggak pernah ketemu sama dia. Kita tunggu udah kedatangan Bang Mandor Miung nih. Nah, sekarang mau begini aja. Maksud abang? Pendapat lu gua udah terima. Iya. Lebih baik lu ikut gua ke rumah Mandor Miung. Saya diajak ke rumah Mandor Miung. Lah iya, kita pengen tahu pendapatnya, barangkali ada kerjaan buat kita. Lu mau? Ayo. Kalau gitu, ayo dah bang, kita berangkat. Nggak usah lama rumah tangga gua. Abang, rumah abang sepi nih. Ya kagak ada bini gua kan cabur. Pantes nggak keluar kopi aja-aja. Gara-gara MBK. Gara-gara MBK. Iya. Bukannya MBK. Emang bini lu juga yang kurang ajar mah. Lah bini abang PA gede-gede sekolah. Atau sama bini lu ngajak-ngajak bini Ayo gua. dah, Bang, kita berangkat. Ayo berangkat ini hari juga. Setan. Gua digerabak ramda. Dikira dia mau gua maling jemuran tuh. Kunang-kunang terbang melayang. Terbang tinggi di atas awan. Pikiran melayang-layang. Pengen kawin sama perawan. Jangan pada mesem lo. Gua tajongin satu persatu sampai ke pintu 1000. Tahu lo pintu 1000? Tahu. Di mana? Sono. Di mana di sono? Pintu 1000. Ya di mana? Tahu. Taunya di mana? Tahu. Lu tahu apa kagak tahu? Gua gamparin gua lu rendadak. Pintu 1000. Nanya kan? Iya. Pintu 1000. Iya di mana? Tahu. Apa Bekal gua ngelayan lu orang. Belum kenal gua lu. Sembolo. Sakti. Ngilangnya bagaimana? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Iya. Sambolo. Iya, Sambolo gua. Dari mana tuh? Serap aja. Oh, belum mana kelor. Itu belah seberangnya. Oh, Ragempol. Iya lah, karena gempol mah tuh nyasar. Buandel, Wah, bekarat, mantap. kedot, Iya. nggak pernah main dongdot. Nggak ada tandingannya dong. Benar. Nggak ada. Ya kok. Kok paling gua kalahnya sama bini. Ya, jago kalau mau bini. Gimana itu? Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, tetap aja sama bini mah. Takut. Takut. Ya, gimana bisa takut sama bini? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Raja Kebo. Jauh amat. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Waduh, jauh sih ya. Jauh. Iya. Belebat aja bini gua ke dapur. Minum kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua ada gede kamu numpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis. Jago. Jago. Benar. Batu aja gua telan. Batu kolar. Batu es. Atuh gua ketelak makan batu kolar. Ini batu es ada nih. Mana? Sekepol. Mau telan. Kasih tuh tukang promo. Cuma gua kesurupan dong. Kesurupan? Ya. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek. Lalapnya petek. Artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Kerjaan siapa itu? Paling-paling ya. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gantian, gua juga ada kesurupan bisa gantian. Kesurupannya ngomongnya begini, Dok. Gimana? Pengen makan lontong sama ketimun. Iya. Dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Ini sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Nyama-nyamain lah. Iya benar. Berapa menit kemudian? Iya. Bini gua ngambek. Wah, ngambek. Ngambek. Yang siapa namanya? Nemi. Oh no, si Waina. Oh iya. Dan si Nemi gitu. Iya. Ngambek bini gua pengen beli sepeda listrik. Wah, bener itu. Zaman sekarang mah. Ya ketemenannya kali naik sepeda listrik. Iya, jangan digedein tuh. Mana gua nggak gablak duit. Iya. Terpaksa utang pinjem gua belain dong. Oh, bini. Bini baru. Iya. Langsung dong gua berangkat ke toko, gua beliin tuh sepeda listrik yang masih dibungkus. Sepeda listrik Pak Uduk. Yang masih dibungkus. Uduk biasanya dibungkus. Bukan, ketoprak. Atuh iya. Masa iya sepeda listrik campur sama uduk. Sampai di rumah baterainya lobet. Waduh. Begitu gua cas lobang casannya goblak. Wah. Nggak masuk-masuk. Iya. Goblak mah masuk atuh. Gua masuk-masuk orang goblak. Masuk goblak. Pas malam itu gua pulang main dari Gang Mayang. Waduh, iya. Gua ganti aja sama colokan gua. Aduh. Pas dah tuh. Gua goblak, Bok. Iya. Ngepres. Iya. Entah diganti colokan sama dia mah. Ih, kagak sanggup. Bisa-bisa ngurut tuh seminggu. Jadi keamanan. Oh iya, keamanan pasar. Bukan. Keamanan. Waduh, keamanan apa ini? Keamanan. Iya. Keamanan orang kaya. Oh, centeng. Centeng. Iya. Yang udah dikenal nyonya besar. Oh, siapa tuh? Nyonya besar, cuma lakinya udah meninggal. Lakinya udah meninggal. Meninggal. Iya. Kerja bukan sendiri gua. Oh. Wah, sabar. Samperin. Deh. Emang tuh. Iya. Lu kedengeran? Hah? Bagi-bagi rezeki dari Tante Dila. Dari siapa? Tante Dila. Eh sombong deh kamu. Iti, emang dari mana? Datangnya lintah. Dari mata turun ke hati. Gua kantongin dulu lah, gua bawa pulang ke Tanjung Kait. Ah iya. Tuh, Manggilnya Papa. dipanggil lagi. Paranin Pak. Tuh. Paranin Pak. Pak, paranin. Tuh, lagi dia. Ya. Aduh. Pak, paranin Pak. Tuh Pak, paranin lagi Pak. Aduh. Pak, Paul. Asalnya ini mah. Iya. Pulangnya tadi bonceng. Gua bungkus sama gua malah lagi begini mas sapa ke sapa gua sikat. Ya. Iya udah, tenang aja lu jangan kemana-mana. Iya udah kampung tempe ke kampung tahu ke. Iya. Iya kampung minyak, borong udah minyak goreng. Aduh, dok kebenaran. Ya. Ya udah. Iya. Gua kerja berdua dok. Iya. Siapa tuh? Sama si Miung. Oh, iya. Si Miung anak kelor. Oh. Si Miing, si Miung, si Miing. Sebenarnya gua dok, Iya, iya. gua kerja sama si Miung karena si Miung ngelihat gua merasa iba, nggak ada gawenya, gua diajak kerja sama nyonya besar. Iya. Bukan begitu? Terima kasih. Dia kasihan sama gua. Karena kawan gua ya kawan dia juga. Benar. Ah, baik kalau saya cerita bukan wayangku. Diomong juga bukan gampang kerobok. Belum berangkat ke tempat nyonya besar, periksa pendapat apa jadi. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Berangkat tengok saya punya majikan. Gua bakot nih rencana. Ngeliatin gua loh. Nih, dia nih. Gua telan dari kaki. Aduh, nyungsang bisa lu. Si Miung, Aduh, anak. Kampung Kelor. Kerja jadi keamanan di rumah Tuan Tanah Kedaung. Jadi centeng. Jadi mandor. Oh, mandor. Iya. Ketawa gua bacokin dari belakang. Ini orang kelor juga nih. Anak kelor juga ini. Yang bangsa narik eretan aja. Jagoan. Iya benar. Ini siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atap? Waduh, mandor, rumahnya atap. Mandor. Iya. Gua tendangin nih rumahnya. Emang tuh. Dia kira gua bebek memeri kan. Atau, waduh. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Orang Sulawesi aja mandar. Bini mampus coba. Bini mati. Mati. Iya, kena flu babi. Ayo. Yang namanya siapa? Namanya? Iya. Si Sina. Ayo. Si Sina. Orangnya cakep, ngan kakinya pedok. Bini kakinya pedok diceritain. Iya, gua kalau mau tidur sama bini gua minum dulu dah topi miring. Supaya lupa. Iya, supaya mabok. Gua orang kalau udah mabok apa gak dikacar? Bener emang. Iya. Atau dengkul dilepit aja dikacar. Cakep orangnya, bukannya mangan kakinya doang. Aduh. Pedok. Kenapa itu? Nggak tahu, keselio katanya mah. Kayak gitu juga apa punya anak satu. Oh, dapat anak ya. Cakep anaknya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Gua seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Kedaung Barat aja keder. Iya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 iya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 kan? Enggak, dagang es. Cendol kali. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Anak gua? Iya. Waktu emaknya bunting 9 bulan. Iya. Demen nama Emeng. Oh. Jadi? Dia gua namain si Anggora. Oh. Kucing luar negeri ya? Iya, asal gua panggil Anggora berbunyi miau. Oh, iya. Kemarin ada yang ngacong anak gua. Iya, siapa tuh? Nggak tahu bawa sepeda, sepedanya gua injak-injak. Anak mandor, dilancong. Masa iya anak mandor ngelancong bawa sepeda? Iya, siapa itu mana berani matanya aja? Rada kiap lagi. Enggak. Anggora lu milih pacar yang bener, no? Aduh, bener. Aduh, ada lagi yang lancong. Iya, siapa dari tuh? Pelawetan. Banyak bener itu. Iya, jaro bekas. Oh, yang udah nggak aktif di desa gitu? Enggak, jaronya udah pada rontok pakunya. Jaro Pontianak itu mah. Anggora. Waduh, bener ya. Gua tahu ini siapa? Anggora. Iya, Bang. Anggora. Bapak. Kata gua lu masih di belakang, orang berbunyi miau. Emangnya nong kucing? Ngapain di belakang? Nong, Mbak. Nong baru pulang sekolah mau masak, Mbak. Mau masak? Iya, Mbak. Masak yang bagus. Biar orang tua makannya enak. Tapi, Mbak, berasnya habis, Mbak. Ah, habis? Kemarin sembako dari Pak Lurah Ayub mana? Dari Bapak Lurah Ayub? Iya. Dia mau bagi-bagiin sama masyarakat sembako. Kan kartusnya Bapak jual lagi. Iya. Ketahuan nih. Emang dikasih dua kartisnya sama Pak Lurah Ayub. Buat apa itu dijual? Kan yang satu gua kasih anak gua, iya. Yang satu gua jual. Itu buat apa dijual? Gua jual sama tukang mie, cepet malah aku. Duitnya gua pasangin pakong. Jadi habis berasnya? Nggak ada, udah habis. Udah mendingan batu lu godok. Elok makanin batu. Makanin batu kuahnya aja. Mbak. Udah jangan nangis, emaknya udah mati jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang kampung tempe. Oh, benar tuh. Emang bapak masih laku? Ih, bapak menong kayak emas 24 karat. Benar, Neng. Iya, asal dipilih-pilih kan dibeli aja. Dibeli aja udah. Bapak nahan aja orang anak belum kawin. Iya, benar. Benar itu. Udah jangan nangis. Pak. Bapak. Bapak. Iya. Kira mah gua torek kali anak. Mbak, Ya, nama kan banyak bagus-bagus, Mbak. Iya tapi itu anggora bagus dong. Ah, itu binatang yang bulunya banyak, Pak. Iya anggora itu bulunya banyak. Tuh, para Nino. Gara-gara anggora tuh. Iya, Buat beli beras katanya, Pak. Beli beras, iya benar. Ucapin alhamdulillahirobbil alamin. Salah. Bapak mau? Iya, ya kalau dibagi. Ya. Udah jangan suka ngomong-ngomong ya, kalau dibagi sama orang ucapin terima kasih. Iya, terima kasih buat beli beras ntar masak, Pak. Iya. Tapi, Pak, itu kucing bulunya banyak. Iya. Tapi kok Nong belum punya bulu, Pak? Lu belum punya bulu? Ih, loh, ah, Apa katanya? Anak gua belum punya bulu. Ih, udah jam 4 begitu. Kemarin pakai karung terigu bocor. Belum punya bulu, Neng. Ih, udah jam 4 begitu. Coba Bapak lihat. Aduh, kasih Neng, kasih. Kalau gue lihat bisa ada gambar odolnya. Nyengir aja. Ya, nah, masa ya gambar godol ketutupan kain. Kenapa, Nong? Mbak, tadi Nong berangkat ke sekolahan. Iya. Disuruh pulang lagi, Pak. Kenapa lu berantem sama anak sama temen lo? Nong belum bayaran, Bapak. Bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran. Loh, bayaran. Anak baru buru-buru sekolahan. Anak lurah aja bayaran. Loh, lah kagak anak jagoan mah. Jadi bayaran dong. Bayaran, Mbak. Udah berapa bulan utangnya? 3 bulan, Mbak. Bilangin guru lu laki perempuan. Perempuan, Mbak. Bilangin, Bu, besok bulan 3 dibayar sama bapak saya. Oh, tenang Neng, bulan 3, Gua Neng. jagoan. Bulan 3, Pak. Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3 lu bisa ngitung nggak? Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Bulan Maret bener. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Kalian nunggu punduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar? Kerja kagak gajian belum. Udah Nong. Pak. Kalau begitu mah Nong kerja aja, Pak. Nah. Oh, kerja Nong. Di pabrik gespel. Mau kerja di mana lo? Nong pengen jadi biduan, Mbak. Nah, bener itu. Jadi biduan. Wih. Lah, biduan tuh gampang disawer. Nggak demen, gua nggak demen punya anak jadi biduan. Kenapa emang? Apaan duit laki-laki udah mau mampus diambil. Anggap aja biduan mah perampok secara halus. Iya. Ngerayu-ngerayu kantong orang di kerowong. Tetangga gua demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Kenapa begitu? Asal mau nyawer jual 20. Iya. Asal mau nyawer jual 20. Iya. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pabriknya jeblok, Pak. Jangan-jangan mendingan lu jadi dangdut. Nah, cocok nih. Pas nih. Emang kalau biduan sama dangdut lain, Mbak? Lain, kalau biduan menyesuaikan mulut atas. Tuh, pegang nih. Kalau dangdut, Pak? Kalau dangdut? Hah? Lu rasain aja, apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Wow. Gimana? Nggak tahu, kamu kenapa lu nong mata lu yang hitam nggak ada kata dia ngeunah. Rupanya orang beduyut ternyata. Udah, jangan pakai mikirin segala belajar apa kerja lo. Kalau begitu, Nong biar jalan Nong lurus, nah, Pak. Bener nih. Iya dong, kita hidup manusia harus jalan yang lurus. Masukin Nong pesantren, Pak. Nah, perempuan tuh baru tuh. Waduh, gede dating gua dah. Benar itu. Kalau anak gua pesantren nanti kalau misalnya gua meninggal ya. Gua yang ngajiin anak gua. Kira-kira. Iya. Pesantren di mana yang bagus? Waduh, sekarang banyak pesantren. Di mana? Gili Miring. Oh. Tuh, Gili Miring, Sungai Tahang, Pondok Jagung, Kalijodo tuh. Itu yang lampunya kelap-kelip. Iya itu. Wah, itu bukan pesantren, Nong. Ah, itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah nggak kuat ngaget dibawa ke sini. Kalau udah nggak kuat gimana, Pak? Iya, bunyi pendiam tek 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 aja. Dibawa ke situ seger lagi, Nong. Jadi begitu? Iya. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak kebo-kebo. Belum mari. Iya, Pak. Memorinya menangkap juga nih. Tak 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 tak. Belajarin. Diajarin apa nih anak? Gua ajarin pukul. Lah, perempuan diajarin pukul. Laki perempuan nggak ada bedanya. Lah emang? Sebab gua takut nanti dia kalau malam minggu jalan-jalan ke Tanjung Pasir. Iya. Ketemu sama anak-anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Ay. Sekali lagi, sekali. lagi. Pang. Ada pun yang naik motor Vespa segala atap botol aqua disangkut-sangkutin. Gua lagi liwat di terajang dia prepet. Waduh, prepet. Iya gua sampai kesewan. Eh, yang apa? Yang kaget itu. Sawan, sewan. Coba bapak lihatin. Iya, Pak. Ayo, nih lu lihat dulu ya Nung ya. Oh, Bapak mau nyontoin dulu. Contohin tuh. Ya. Melotot mata lo. Iya, Pak. Melotot. Wih. Wah. Melotot, melotot. Ini, Pak. Bapak boleh dikata belajar jurus Nong. Hmm? 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ih. Gurih itu mah. Lain uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Coba bapak liatin. Iya, Pak. Nah, tuh udah ada modalnya tuh. Masa iya jurus pakai ngentit begitu, Nong? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya itu membangunkan bulu roma. Asik. Coba bapak lihat sekali lagi. Iya, Pak. Waduh, Stop. dipareksa. Anak biarpun perempuan kalau diajarin jurus. Waduh, ini tangan pada keriting begini nih. Hai. Bapak boleh pegang tangan lu, Nong? Iya. Pasti. Boleh kali. Boleh kali, Nong. Boleh kali dikit aja. Dikit aja, Nong. Boleh kali. Sedikit, Pak. Oh, boleh di sini. Satu dua ya. Waduh, Oh, Bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. tahu aja itu. Tarik. Coba nengkere mana? Tangan betul lurus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang berbahaya, Nong. Nggak ada, Pak. Itu kabelnya pada telanjang, Nong. Bapak lebarin ya. Lebarin, Pak. 1, 2, 3, ya. Oh, ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap dia mah. Iya gelap itu Iya. sebetulnya bukan sarang kampret. Apa tuh? Sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Begitu ditembak sama bangsa Belanda ngumpetnya di situ. Oh, betah dah tuh. Iya, tarik Emang betah udah ngumpet situ. Anggora. Iya, Pak. Meow. Baba sekarang kerja di bagian rumah tuan tanah di Kedaung. Bapak kerja. Iya. Ntar kalau Bapak gajian dong dibeliin apa, Pak? Ah, lu Baba beliin motor yang pantatnya gede. Oh, Neng, tenang, Neng. Terus Yang setengah kayak orang baca koran. mereknya apa, Pak? Memek. Ye. Bukan. Ah, iya yang setengah tinggi, pantatnya gede. Apa? Memek. Nmax, Pak. Baba nggak sekolah, Nong. Bisanya mek. Pak, sepeda listrik aja, Pak. Nggak ada sepeda listrik lagi barang mah nggak ada suaranya keterajang orang lu. Bapak berangkat ya, Nong. Bang, Nong bagi duit, Bang. Kemarin Bapak udah kasih 70. Buat jajan dong, Bang. Anak boros nih kayak makolotnya nih. Waduh, tapi Makolotnya suka main cekih aja nih. Iya, yang kartu itu yang belakangnya kuning. Dekat rumah cek monyong. Iya, hanya makan anjing tainya manis. Ai, anjing tainya manis ilok. Nggak tahu itu mainan apa itu. Barang dibawa buang bambu sama gelinding. Nih, nih, nih. Tuh, orang tua mah kasihan sama anak, sama Gua sayang. kalau nggak sayang sama anak, udah kawin lagi. Iya benar. Gua kan sayang sama anak. Bapak! Ini duit apaan, Pak? Itu 50 nggak lihat mata lo. Yang tadi mah kecil, Pak. Kerendam kali. Ini laku nggak, Pak? Jajannya yang murah-murah. Apa? Roti anget 2.000-an, mana mengeri beli watnya berisik. Baru gua pegang mas. Roti anget 2.000-an. Lewatnya kalau maghrib, Pak ya? Maghrib. Iya bener. Waduh, mana gua baru les doang. Roti hangat 2000-an. Waduh, ampun dah. Lu di rumah? Iya, Bang. Ya, masuk. Kalau ada yang ngelancong lu pilih-pilih. Yang kayak bagaimana, Bang? Lu ngelancong orang yang ada latar belakangnya. Oh. Latar belakang maksudnya? Iya, yang punya latar belakang. Iya, yang sekolah SMP, SMA gitu ya. Bukan. Oh, yang kuliah kali. Bukan. Habis? Yang latarnya belakangnya lega, ada kontrakan, ada apa. Pelataran. Iya. Matre nih Bapak nih. Iya, bukan matre, duit perlu kita cari, Nong. Ya, Ya udah Nong masuk, Pak. gua dengar ada penculikan. Ih, Bapak kepo. Ah, Bapak sejak kapan jadi kepo? bukannya kepo, Nong. Gua takut hilang beneran. Nong masuk dulu, Pak. Ya, masuk. Waduh, hebat. Anak gua ngambil ke mamoyangnya. Iya benar. Gua kalau nggak sayang sama anak, Iya, sebab gua dipesan sama orang tua, tong kalau sama anak kudu sayang. Benar. Kalau anak lahirnya pantatnya tepos, matiin. Lah, kenapa begitu? Jangan kata dia, sebab kalau kayak bebek suka delor di jalanan. Berecetan ya? Berecetan ilok orang sama bebek disamain. Iya. Baik, sebelum berangkat gua kunci rumah. Kunci. Keceper. Berangkat ke bagian tuan tanah Kedau. Kesimpulan. Ayo deh kita. Terusin so ngusruk. Nah, aya kene ta. Kita Enggak. Banyak geblak. Ayo terus. Ayo. Aduh. Enak begitu nyama tuh. Nah, Iya. Sampai pagi gue tungguin. Mati gua. Kayak jablek kecepet. Nah, Bapak lalu peang. Panjang ada yang semengga. Emang. Siapa ini tukang keset nih? Hei. Jangan apa? Jangan diganggu. Dia lagi mau. Mau apa? Dia kan orang, bukan orang sini, bukan orang Betawi. Ah, terus? Dia mau orang India. Orang India? Dia sedang menyelami musik Betawi nih. Ah, gua nggak percaya. Lihat aja matanya belok. Dah. Emang orang India matanya belok-belok? Belok-belok. Bah, ini mah bukan orang India, ini mah anak cacingan yang begini mah. Masa orang India megang keset? Dari namanya aja. Namanya siapa? Lain. Pijay. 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 Pijay apa? Pijay Pratap Singh. Oh, Pijay kerepek-ketek. Ribet apa namanya? Pijay. Pijay. Karangising. Ntar di Mentara Majur sekalian. Sial kali ini mah anak nih. Abang Usup. Tuh. Makasih Bang Usup. Lepas dah, lepas dari Bang Usup. Lepas dah, lepas. Iya. Ibu-ibu topeng monyet baru dimulai. Kirain mah apaan? Tuh dari Bang Usup kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah. Apa lu tunjuk-tunjuk? CS teman. Asik. Makasih Bang, alhamdulillah wa syukurillah. Banyak teman, banyak saudara dapat lepat, dapat duit, dapat rokok, banyak teman. Alhamdulillah. Titip. Ih, apa lu? Oh iya Niki. Taruh titip di mana nih, Dok? Titip, penitipan di Oh, sini. di situ aman. Aman di sini mah dijamin. Wah, aman. Aman. Tapi Aman. tuh banyak kulit lepet. Aman. Wah, nggak aman. Gue sana aja lah. Dut tak teng deng dang. Dut tak teng deng dang. Dut tak teng deng dang. Dia untung walenya cepet naik. Kalau kagak baru gua turun. Tuh dari Ci ya. Iya. Ci apa lupa gua lah. Pani. Gua pengen ngap-ngapan kayak dablay. Emang lu mau muka Oh, jablay? anjir, dadah nih anak. Datang. Kagak rajin dong ya. Dikasih duit arem jadah. Orang tuh sulut guru ngaji arem jadah. Berapa duitnya anak? Taruh dulu. Yang gede mah pisahin lah. Berapa duit si Uyut ini? Ya hilang ngasih rapi amat untal-untal. 5.000. Jadi 500. Uyut, deh, tuh bina-bina Uyut. Di siang tuh mah ponakan. Ilo kasih duit 5.500. Pengusrat sih. Asik. Ceritanya rokoknya ketelan dong. Mati gue sial. Kata gue mah cecak makan apa kali gue. Huhu, Pak RT Gaper. Buka di dalam RT Gaper mah. Masa iya rokok onbol keluarnya kentut? Konbol. Itulah buat lu lah. Panas bibir gua. Makasih banyak. Aduh, anak gua si Sandi. Ya. Pegang dong, lah nggak aman. Oh, dari ponakan kasih rokok sempurna. Manusia nggak ada sempurna kecuali rokok. Iya. Jangan merokok tuh merusak jantung. Jangan merokok ya. Memang Ya, jangan merokok ya. mah nggak boleh ngerokok. Jangan merokok merusak jantung. Merusak jantung. Merusak jantung. Iya, kalau monyet enggak. Kak Kan kata gua juga jangan merokok merusak jantung. Tuh, tuh, tuh. Ya, terima kasih. Ya. Sih. Berapa ini ribuan dua? Tuh, tuh, tuh. Oh iya bukan. sama gua jalan jualan telur 2. Lepet banyak. Alhamdulillah, taruh kemana ini? Kalau taruh di sini ngadu telur gua. Taruh sini aja lah. Dok, titip dok telur dok. Ah, enggak ah. Nggak mau. Enggak aman di sini. Oh nggak aman ya? Iya. Ini mah titip, jangan telur dia mah gede 1 kecil 1. Emang itu namanya apa? Telur. Apanya lu? Dasar mau sekolah. Telur. Dari bunda tadi tuh. Lu mata lu bener kotok lu. Emang kenapa dok? Coba sini deh, sini. Gua kasih tahu. Sini. Telur. Ini gua kasih tahu dulu nih. Nih, namanya apa? Telur. Gua bilang juga telur, dari tadi juga telur. Ini apa namanya? Telur. Coba sini gua lihat. Tuh kata gua juga botak ya. Serem jada. Telur ini. Pajakmu pinter lah. Rokok gua kantongin lah, nggak aman. Nih nggak merusak jantung mau. Hah? Nggak merusak jantung. Enggak lah. Enggak lah. Aduh, gua mau ditukar. Mandor Narmat. Mandor Narmat. Iya. Apa ini sih, Mak? Dut tatong budang, dut tatong budang, dut tatong dut. Oh. Tobang kadilalaga sukro. Ini sukroku. 2 kelinci. Aman do aman. Aman, aman. Enggak. Itu tukang kentang itu. Tukang kentang. Tukang botak. Demo yang punya ses. Peangkun, mau kemana Peangkun? Mudah-mudahan. Ngomong apa? Gue cakar mati lu. Bang Demo itu. Bos Demo iya. Yang punya channel SSS apa itulah lupa. Es krim. Ya es kemong. Makasih Bos Demo, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Kantongi terus. Ilok agak penuh, Pep. Ah, apaan? Ah, apa si Hasan? Banyak es. Kang nunjukin dipinta sama lu mah. CS kita do udah lama. Sayangnya gue lupa namanya. Kita doakan aja biar banyak rezekinya. Pian itu si Pian. Iya. Terima kasih Bang Pian. Pian mana lu? Cih, Coba. tukang player. Pian. Ya, J. Coba deh tanya namanya. Bang Pian, bukan. Pian ini si Dodo mah mendadak. Bukan kan? Bukan. Iya, gue juga nggak tahu sih. Kalah lagi aja gua. Iya, Dok. Iya. Ya, Bang Dharma, Dok. Siapa? Bang Dharma. Tuh, gue bilang juga apa? Tuh, gua bilang juga apa kalau itu botak ya botak aja. Ih, mendadak. Ya, Dok, kita ucapin banyak terima kasih ya, Dok ya. Iya. Pada saudara-saudara kita. Iya, mudah-mudahan tuh Bang Onan yang punya kumis beracun. Ini ngecilin orang nih. Ngecilin apa lu? Bang Onan yang punya kumis beracun. Kecil. Onan mah kecil. Orang kalau kiloan, tuh kuintalan, tonan tuh baru ngecilin orang aja nih. Bang Onan kecil. Ya, Onan kecil ya. Terima kasih Bang Kintalan. Si Dodo mengajak ribut ternyata. Nama orang bagus-bagus diganti. Itu Bang Onan walaupun kecil orangnya baik, Dok. Tuh kayak Bapak Lurah. Lurah apa namanya? Kita ucapin banyak terima kasih ya, yo. Iya. Iya, terima kasih Pak Yakub. Iya. Ayah Jim. Pak terima kasih Pak Lurah Ayub. Berisik. Mudah-mudahan Pak Lurah apa lu? Iya, terima kasih Pak Lurah Ayub. Mudah-mudahan panjang umurnya, disehatkan badannya. Apa lu? Lihat-lihat. Jangan roga-rogo, Ambil merusak, aja Cide, ambil Cide. merusak jantung. Apa lu? Udah panas dingin begini gua. Nih, Dok. Udah kayak itu ya, udah kayak monyet pakai kalung. Oh, itu yang penting mah monyet dapat duit. Daripada dia cakep-cakep nggak dapet duit. Iya nyet lah. Iya. Oh, mulut lu kesini. Masa gua harus laporan ke Bapak Lurah Ayub? Kenapa? Kata dia, mulut lu bau le, kata tukang keset. Kata gua, mulut lu yang bau. Masa masalah mulut kita laporan ke balai desa? Pulang jalan mana gua tekek lu. Apa lu nih tukang keset rada ayan ya. Ya makanya mamang nyikat giginya pakai odol. Jangan pakai kapur sirih. Ya enakan kapur sirih dikenyot merah semua. Nih, Dok. Iya nyet. Nih, dia nyata tetep mulu lu. Hei, gua malu sama Pak Lurah Ayub. Ntar dulu cabak-cabak mulu lagi lu. Ih, no ada Pak Lurah Ayub no. Nih, Dok. Iya nyet. Di. Hoi lu nyetet-nyetet mulu lu. Ya nama lu siapa? Gua malu sama Pak Lurah Ayub no. Nama gua. Siapa? Udah tahu orang sini. Siapa? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Si botak lu lewet. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Omelin Cide, omelin. Cide-cide anak gaul, men. Kayak gua hitam juga anak gaul. Emang lu botak aja ditutupin. Nih, ponakan do, ponakan majikan gua. Yang bininya. Ini nih, tuan muda nih. Kenapa? Apa? Pembantu jangan megang duit, ntar pada gatel. Orang kaya aja tangannya gatel. Apa kau senyum padaku? Aku senyum padamu. Sorry nih. Bagian aku juga mahal. Apa datang-datang senyum? Emang aku perempuan lelaki murahan. Gue sama pembantu gak level keles. Siapa lagi gua? Nggak level juga. Apa pantatnya udah pada sember begitu? Pantat begitu sember, kentut sember. Emang pernah dengar kentut saya? Kemarin saya. Gimana? Apa kau senyum? Jangan senyum. Senyummu membuatku menderita. Gara-gara kau aku sengsara. Kenapa aku nggak pernah kau tanya? Apa yang kau inginkan dariku? Sorry, aku gak minta apa-apa. Aku minta kuping kaca spionku dikembalikan. Riga, jangan bohong kau Riga. Kenapa Karom? Lihat mukaku Riga. Kayak monyet. Dia bilang kayak apa? Sembarangan aja nih. Gue mah kayak 2, 3. Karom tuh ya panjang. Masa Roma hitam? Oh ya Roma kebanyakan main di lapangan tolol je. Dari pagi gua di sini ngejemur. Naik ke panggung begini coklat. Kirewe si botak. Makanya kayak saya mandi susu dong biar putih. Baru mandi susu aja sombong. Nih gua nih mandi coklat gak pernah berbilang. Pengen dirumung semut. No, banyak orang kaya nggak pernah mandi susu berbilang. Kemarin nenek-nenek gua mandi susu giginya hilang. Habis sama semut. Sombong deh ya. Kalau bukan dah, ponakan majikan gua nih nyonya besar. Kenapa? Mau diapain? Nggak. Hah? Ngapain ngintip-ngintip saya kemarin kamar mandi kusrak, kusruk, kusrak, kusruk. Nafsu ngeliat saya telanjang. Ya emang gua tikus got. Waduh, dong kalau ngomong gua kusrak, kusruk. Ilok tuh bahasa orang kaya kusrak, kusruk. Apa itu kusrak, kusruk? Entar gua ngiler sih gua. Mang, saya itu lama di Inggris lama, di Belanda lama. Tapi di Inggris nggak ada tuh bahasa kusrak, kusruk. Apa itu kusrak, kusruk? Jadi mulut-mulut gue musola buat lo. Bukan musola tapi masjid. Pinter sekarang kalau orang ngomong dibalik-balikin. Kika nggak dibalikin tutung sebelah. Coba itu. Bukannya kerja nyanyi-nyanyi. Mamang yang gaji aku, mang aku. Waduh dok, sombong bener. Yang gaji aku. Aku. Aku yang gaji kamu. Kenapa kamu masih di sini nggak pulang? Kamu juga nungguin gaji dari Bapak Lurah Ayub. Dibayar baru pulang. Jangan sampai gue sabet-sabet pelangkakan lu. Apa pelangkakan? Lu yang ngejebel. Mama, sekarang saya balik nama. Nanya, apa pelangkakan? Balik nama. Jangan nungging pantatmu seber. Orang kaya bebas mau ngomong apa juga. Iya, tapi aku mendengarnya tersiksa. Marah aku, mendukul. Apa? Marah. Mang, kalau saya ngomong didengerin, jangan ngadep ke sono. Apa nggak ngelihat kuping gua udah masang begini? Kurang apa aku denganmu? Kurang apa? Tahu kurang garam apa kurang gula? Kurang ganteng. Tahu? Gua kalau ganteng jadi bintang film, nggak mau main lenong. Bintang film apa? Itu. Oh, si Dodo aja Bang kenal Dodo sama gua. tahu pernah jadi bintang film? Bintang film. Bintang layar film. lebar. Tuh. Waduh. Film si buta dari gua hantu. Gua jadi apa, Dok? Tuh ini pundak. Ih, monyet botak. Pantas nggak tenar, nangkring aja di sini gua. Botak. Cocok. Cocok, Mang. Mamang perannya bagus, nangkring aja di pundak. Atuh iya gua pantas kagak tenar nangkring doang di sini. Udah jangan ikut campur lah, kesel gua. Ada ngangkat kebantingin. Mang, itu mobil saya udah dicuci belum? Saya pengen kuli. Ah, Waduh, Dok, mobil begini nyiksa, Dok. Semenjak gua kerja di sini nih, nih mobil maju enggak mundur enggak. Tahu mobil merek apa kali? Loncer juga nyonya besar. Kenapa kabur? Berani jangan sama saya, lawan cik saya nih, ayo. Kenapa dia macam-macam Lola? Ini tadi Lola dientit-entit. Ah, nyonya aja yang dientit. Ayo. Udah lama, udah 20 tahun nih. Ayo. Udah pilek punya gua. Jadi janda udah 20 tahun nih nyonya. Pilek punya gua ngapiran. Nyampe kagak bersihin di tengah jalan. Jangan si Lola, keponakan saya kan masih gadis. Kagak sanggup. Aduh, lemes kaki gua. Aduh, gadis apa nono anak lu sih ya. Anak banyak tonton semua. Tahu nggak? Bentar lagi kuliah. Iya Nyonya. Si Lola. Iya. Pergi ke sana. Kemana Nyonya? Ya ke Amerika kuliahnya. Oh iya percaya. Itu lewat dadap dikit. Kok tahu? Masa ya kuliah lewat situ? Ke sono enggak, ke sini enggak. Mantok aja di dadap. 14 tahun di situ nggak naik-naik. Mamang. Iya saya Nyonya besar. Kalau ngomong sama Nyonya jangan melotot. Ih, kalau marah sama saya ditinggal lari. Maafin saya Nyonya. Iya. Apa yang saya tunjuk apa paranin? Iya Nyonya besar. Saya juga. Nih, centeng sama mandor. Iya. Sembol sama semiung. Iya. Susul naik Uber. Naik Uber. Lah iya bro, gini belum datang. Ya ilah dong, gue suruh naik Uber. Benar itu. Nih, mandor sama centeng ntar naik Uber, gue yang di belakang nguber-nguber ntar. Emang dari kemarin belum pada ada yang nyampe ngebel apa gitu? Belum. Ji, buset. Kemana itu centeng Gak sama tahu. Anak saya juga pada kemana lagi si Wandi. Siapa coba lihat? Wah, tukang somai sama tukang cilok nih. Wah. Oh, Pak Mandor. Ah. Saya. Panggil Pak Mandor. Iya. Mukanya hampir sama ya. Kaosnya sama, jasnya sama. Atuh nanya pakai tenaga dalam. Balik lagi. Bilangin mana lu di sana? Iya. Untung gua nggak kalah gertak, kalau kalah gertak kempes. Pak Centeng, Pak Mandor, tungguin Nyonya. Beli centeng di Cikampek. Terus centeng baru sampai. Wih hebat tuh beli genteng ke Cilampek. Nyonya. Bentar dulu. Nyonya muka gua ditunduk. Dibeli genteng pakai karpet, nih centeng kepet. Sayanya. Oh, Pak Sembolo. Oh, Sembolo yang ono. Oh, yang ini Pak Sembolo. Iya, ini Bapak Miung. Iya, iya, cang cucoek kan. Bukan cang cucoek. BH putus. Ini lu lagi ada rapat. Rapat saya. Kenapa lu ada rapat nggak nge-WA? Kan tadi udah nge-WA. Tapi nggak nyambung-nyambung. Jadi orang kalau nggak nyambung dikobel. Kan tadi dua kali ngobel saya ojok pakai bambu. Maafin saya Nyonya besar. Oh nggak apa-apa bingung. Nyonya kecil. Saya terlambat karena banyak kondangan begitu. Oh iya, Sembolo. Oh ini Sembolo. Oh iya, baru nyampe. Iya, cangcut soek kan. Good night, no smoking. No smoking. Oi, good night, good night. Mandor dipelototin rem jadah. Sial kau. Mau saya mandor kalah sama pembantu. Oh no, good night, good night. Good night, good night. Ini kotor. Begitulah Nyonya besar. Oh iya, Miung. Apakah selama saya libur ada yang kehilangan? Alhamdulillah jarum patah nggak pernah hilang. Oh, yang ngambil jarum patah orang bego namanya. Ini dia yang suka ngomongin jarum patah. Iya. Begitulah. Nyonya rasa takut kalau terlambat datang, Miung. Ini yang dipanggil Nyonya Gosamio. Oh, Gosamio. Iya, iya Nyonya. Iya. Ini gua lupa nih, Gosami. Lola. Oh, Lola. Jadi pakai nama ini aja, Nyonya Lola ya. Nyonya kecil. Ini kalau Raden mana? Ada di dalam. Lagi istirahat sama istrinya. Wandi, istri kamu kemana, Nak? Di dapur. Oh, dapur. Bantu-bantuin Mamang tadi nyuci di sana. Saya juragan. Saya juragan besar. Aduh, ini. Kayaknya Bang Bule nggak ada. Saya Bule nggak ada, Bule nggak ada. Punya batu gencet Bule, jadi nggak kelihatan. Bang Bule saya cari di dapur nggak. Tadi ada di sini. Iya. Oh. Mamang ya? Iya. Oh, Mamang. Dia lagi kena betet sama Solo. Artinya apa, Pak? Ini anak main koprok mulu, rem jadah nih anaknya. Udah berhenti. Iya, pasang kepiting keluar Solo enggak. Pak Mandor. Iya, saya. Bagaimana itu kebun kelapa udah pada dilihat? Oh, udah dipetik kemarin ada 3 truk. Oh. Ada 3 truk. Apa melentir leher gua enggak? Pak Mandor. Iya, saya. Kalau memang kelapa semua sudah terjual, sudah dipetikan, tolong setoran sama ibu. Oh, nanti saya ini lagi jumlah jamle. Mama, bukan soalnya ibu. Ini mama nih, Wandi, mama. Sama ibu atau mama? Iya. Waduh, ini bukan surat hitungan kelapa, ini surat kakaknya ke bawah lagi. Kok surat kakak, Pak Mandor? Iya, mak. Waduh, mana kakaknya mati lagi. Ini kakak mati 2 hari ini. Kakak siapa, Rek? Lu bisa ngidupin. Nah, rasa-rasanya Mang Bule bisa ngidupin kakak. kakak. Bawa kartu kakak, tapi kakaknya mati, lu bisa ngidupin. Ini kakak yang mana ini? Ya kakak gua yang mati. Atau peceteng aja ngidupin kakak. Lu yang ngidupin. Gak bisa. Iya. Gini Wandi. Iya, Mama. Si istri kemana? Oh, istri saya ada di belakang. Tolong panggil. Pak Centeng, Pak Mandor. Dulu saya mau ngatur dulu ya. Silakan Pak Mandor sama Pak Centeng jaga tugas masing-masing. Ya, jangan lupa pohon kelapa ya sama pabrik. Saya masak air. Pabrik sosotan tolong dirapiin ya. Ya Bu. Begini, Mama. Ya. Ya, sebelumnya Wandi mau mengucapkan terima kasih sama Mama. Walaupun kenyataannya selama 20 tahun ini orang tua saya meninggal, punya istri cantik seperti kayak Mama mungkin baik hati. Ya, tapi kan istri kamu Wandi nggak boleh kebanyakan istirahat. Ntar kalau lahir susah, tahu? Begini, kalau memang istri saya sedang melahirkan 9 bulan lamanya, paling tidak Mama bisa menjaga dan adik Lola juga sedikit banyak bisa menjaga istri saya. Dan saya pun kemana-mana juga saya bisa tenang karena di sini ada Mama sama Lola. Iya, kemana nih? Nek. Mantu. Sini, Mama manggil mantu. Aduh, mantu. Udah berapa bulan, Nak? Udah bulannya, Bu. Udah bulannya? Uyek-uyek kan enggak, Nak? Uyek-uyek kan? Panggil saya. Bukan, saya manggil mantu saya. Jangan terlalu banyak istirahat, harus banyak gerak. Ya. Begitu. Manggil saya juga? Bukan, saya manggil mantu saya. Ini lagi kompromi sama mantu sama anak. Iya. Jaga baik-baik ya. Nah, nanti saya panggil ya Mamang ya sama Pak Centeng. Begini Wandi. Iya, Ma. Wandi kan pengen kayak orang-orang usahanya maju. Betul sekali. Ya. Maaf. Cuman Mama kasih tahu, Wandi harus jarah dulu. Maksud Mama? Iya, Wandi jarah ke makam orang tua Wandi di Palembang sana ya. Pasti yang Wandi diinginkan, yang diniatin pasti tercapai. Gitu ya. Jadi Mama menyuruh saya ziarah. Iya. Ke tempat Papa atau almarhum Papa. Begini Ma, sekian lama memang Wandi sudah merasakan beberapa lamanya Wandi nggak pernah ziarah, nggak pernah melongok, nggak pernah lihat bakal Mama atau Mama apa Papa di Palembang. Lah iya Ya, kan udah lama nggak kesana-sana. Ya sebenarnya ada rasa kangen, tapi saya berat dengan istri saya yang saat ini sedang mengandung. Wandi, istri kamu jangan khawatir, kan ada Mama yang jaga di rumah ya. Apa nggak bisa ditunda? Saya minggu depan mau lahiran. Udah tenang. Jarak berapa lamanya? Paling 2 hari. Saya takut kalau nggak ditungguin Mas Wandi, Ma. Begini, Mama. Sebenarnya ada niat hati saya ingin melihat atau jarak ke Papa. Tapi saya perhitungkan karena sebentar lagi 1 minggu lamanya istri saya akan melahirkan. Maya. Tapi berat Wandi rasanya harus untuk berangkat, Nak Sri. Bang, Ya. bilang sama Mama, Bang, tunda dulu. Minggu depan anak kita mau lahir. Sri. Sebenarnya Abang juga nggak tega untuk meninggalkan Sri. Tapi karena ini adalah satu amanat Mama untuk melihat jarah atau melihat dari udah doain orang tua. Aja. Sri nggak boleh harus bersedih, mau tidak mau berat rasa hati Abang. Abang tetap abang akan menjalankan. Udah doain aja, Karena jangan ini adalah sedih, satu jangan amanat nangis buat kalau abang. suami. Sering gak usah ragu. Niatan. Ada mamang bule nanti yang bisa membantu, ya. Hah? Juragan. Mau ke mana? Ini begini, Mang. Ah, Sebenarnya berat hati saya untuk meninggalkan istri saya. terus Karena mama ingin saya pergi jarak ke Palembang begitu. melihat makam dari orang tua saya yang laki-laki. Saya mohon jangan pergi, Bang. Tidak usah meneteskan air mata. Mau tidak mau, amanat dari orang tua. Itu harus aku. Ini anak pertama kita, Bang. Janganlah kau meneteskan air mata dengan kepergian abang untuk jarang melihat orang tua. Saya sedih, Bang. Saya takut abang nggak pulang-pulang lagi. Di sisi lain abang juga bersedih terhadap Sri. Tapi alangkah bahagia hati abang menderita kalau seandainya abang sebagai orang tua tidak menuruti apa kata mama untuk berangkat. Udah izinin aja kalau laki lu pergi, kenapa sih? Susah berat amat sih. Mama, Hah? karena memang ini adalah itikat mama untuk saya berangkat pergi ke ziarah ke Palembang. Iya. Dengan berat hati saya akan meninggalkan istri saya yang sedang mengandung 9 bulan lamanya. Sri, Iya, pesan Bang. abang. Udah jangan khawatir. Hati-hati dengan anak abang yang dalam kandungan ini. Aden mau kemana, Den? Pak Mandor, Pak Centeng. Saya titip amanat sama Pak Centeng sama Pak Mandor karena ini adalah saya mau berangkat jarak ke Palembang. Jangan nangis. Air mata tidak mungkin menjadi air susu. Betul sekali Pak Centeng. Wajar seorang istri meneteskan air mata atas peninggalan suaminya, Pak Centeng. Saya nggak mau kehilangan suami saya, Pak Centeng. Ya, sudah. Ini ajak. Ya. Mang boleh. Sebentar. Sebelum saya berpesan kepada mama sama istri, Mang boleh nanti tolong ikut dengan saya berangkat ke Palembang. Saya diajak. Iya, biar saya nggak sendiri berangkatnya. Antar, Ya. antar. Iya. Sri. Abang berpesan sekali lagi sama Sri. Janganlah kau teteskan air mata kepergian abang untuk pergi ziarah ke Palembang. Karena adalah satu beban buat abang untuk melangkah menuju ke Palembang kalau seandainya Sri dengan berat hati. Kalau seandainya Sri nanti melahirkan, paling tidak di sini ada mama, ada Neng Lola yang bisa membantu Neng Sri. Ya, Abang jangan lama-lama, Bang, ya. Insya Allah. Abang gak begitu. Mama, Ya. itikat mama untuk memberikan saya izin berangkat ke Palembang tetap akan berat hati. Wandi akan berangkat ke Palembang. Iya. Mang boleh, Mama doain. tolong siapkan peralatan saya untuk berangkat ke Palembang. Udah saya siapin. Ya, tolong Mang. Sebelum saya Udah berangkat. izinin aja kalau pengen sukses usahanya ya. Iya, Iya, Ma. Bu, Mama. Ya. Kalau seandainya Mama memberikan izin saya untuk sukses, pergi ziarah ke makam orang tua saya lain tiada peraturan ada tiada lagi, Ma. Iya Saya takut. Wandi. Masalah istrimu jangan khawatir, kan ada gua di Iya, rumah. Mama. Gua juga sayang sama bini lu. Terima kasih, Ya. Mama. Khawatir ada mama. Iya Pak Centeng Komandor. Nanti kawal mau bule. Iya. Jadi mau ke Palembang. Saya Iya. buka Palembang, Komandor. Oh, naik kapal. Mana Robokor? Lebih jauh lagi, Komandor. Iya. Bang, tolong persiapkan. Astronot aja itu. Saya takut panas, tolong saya pintain pakai topi, Mang. Oh, pakai topi. Iya. Mau dagang obat? Mau ke Palembang. Oh, Palembang. Ambil topinya. Iya. Yang namanya di jalanan itu pasti panas. Kalau seandainya saya nggak pakai topi, nanti saya pasti akan kepanasan. Pak Centeng, iya. Tolong sama Pak Mandor. Udah topi nggak ada, yang ada aja lah. Pak Mandor sama Pak Centeng, tolong saya titip istri saya. Jangan khawatir. Kalau begitu saya pamit ya. Bu, Mama, Ya, harus percaya sama mama. Saya berangkat ya, Maya. Iya, bini lu mau baik-baik aja di rumah. Oh iya. Nyonya besar, saya pergi dulu ya. Iya. Tenang. Iya. Lola, Itu dalaman saya di bawah nggak, Mang? lu jangan makan sabun colok ya. Iya. Le. Gua ngirim ini ya. Ngirim apa itu? Ngirim kecapi sama kedondong. Artinya? Ngopi dong. Ya, silakan. Udah Sembolo sama Miung di belakang aja istirahat ya. Saya di belakangnya. Saya mau ke pohon kelapa, takut pohon kelapa ada yang nebangnya ya. Gini mantu, Sri, ikhlasin aja ya. Laki lu kan pergi apa jarah supaya sukses usahanya ya. Doain aja. Ya udah sana istirahat di dalam. Ya, istirahat. Lola? Udah kamu siap-siap ya. Berangkat kuliah sana. Sebentar lagi kan teman kamu nyamper kemari. Udah rapi-rapi sana. Ya. Tolol Suwandi mah. Disuruh sama saya mau aja. Bego. Begonya kebool-bool. Nggak tahu di otak saya. Nggak tahu. Bapaknya kan udah mati, ini tinggal anaknya nih, ribet, rungsep nih. Iya, yang enak mah dia mati lagi. Sembolo, mana ya Sembolo sama Semiung ya? Pada kemana nih? Nyonya panggil saya. Mantu saya kemana? Oh ada. Lagi ngapain? Ah, ada di dalam lagi istirahat. Oh, Nyonya. Tolong panggil. Kesini saya mau ngomong. Tadi bukan manggil saya? Iya, saya manggil, suruh manggil mantu saya. Oh begitu. Lagi ngapain? Saya lagi tiduran aja, Ma. Lagi tiduran? Ya, ini kayaknya nggak enakin perut. Ngomong-ngomong baju mama cuci ya? Cuci, Ma. Iya. Saya gosok. Mama ntar lagi pergi harisan ya. Ma, sebelumnya saya minta maaf ya, Ma. Saya udah nggak kuat, Ma. Kenapa? Ini perut saya udah nendang-nendang. Udah tahan aja dulu. Ya? Saya nggak kuat nyuci. Rasanya ini udah turun, Ma. Udah diberok. Abis siapa yang nyuci kalau bukan mantu? Mama, di laundry aja ya, Ma. Jangan pemborosan. Udah pelan-pelan aja cuci. Triska, bentar lagi mama pergi arisan ya. Sana. Sembolo. Sini dah, sini. Sini. Lu mau duit nggak? Oh, kabar gembira. Iya. Duit. Ah. Mau duit mah Nyonya? Mau. Mau. Kerjanya enteng, tapi berat. Dikata berat tapi enteng ini kerjaannya. Dikasih duit kerjaannya enteng tapi berat. Iya. Berat tapi enteng. Iya. Kerjaan apa itu berat-berat enteng? Lu apa mau itu, duit 100 juta? Atau maunya 100 juta mah? Nah begini kerjaannya ya. Cuma kerjaannya apa itu? Si Wandi pergi ke Palembang, ya. Jarak ke makam orang tuanya. Ya. Nah lu ikutin tuh si Wandi. Terus? Sampai di tempat sepi, lu cegat, lu bunuh si Wandi. Lu bawa balik ke Palembang. Katanya lu mau duit. Nyonya? Atau kira-kira 100 juta kemana lagi lu nyari duit? Ya, kebeli mobil. Duit 100 juta gue suruh ngebunuh. Udah pikir dulu ya. Ya, pikir-pikir ya. Udah begini aja nya. Saya minta waktu 2 menit untuk saya berpikir. Udah jangan mama. Ya, nanti kalau udah selesai saya berpikir, Nyonya saya panggil. 100 juta. Ya. Dok. Iya. Lu mau duit 100 juta? Waduh, mau bener itu. Tapi lu suruh ngebunuh. Hah? Suruh ngebunuh. Ngebunuh siapa? Itu tadi si Wandi. Waduh, berat juga ya. Bukan berat-berat lagi, Dok. Iya. Gua kirain nih manggil gua, Sembolo kemari. Lu mau duit, gaji lu gua tambahin. Gua mau udah senang banget, Dok. Bener, bener. Tiba-tiba gua disuruh ngebunuh. Hah? Iya. Kalau ngebunuh ikan gua mau. Iya. Ngebunuh nyawa manusia. Nah sekarang gua kalau ngebunuh, gua ketangkep. Bini gua janda. Iya. Kawin sama tukang goong. Enak tukang goong, waduh menang banyak. Enggak. Bang Bobby juga masuk menerima. Iya, menang banyak tukang Iya. goong. Sekarang menangkap kemana juga tetap aja keciduk. Bobby juga masih mau nerima. Siapa? Bang Bobby. Bobby mana? Sembolo. Udah berpikirnya udah belum? Ya. Ya. Mau ya? Mau. Begini aja mau. ya. Sebenarnya saya berpikir juga udah cukup. Cuma, oh minta tambah 50 juta. Enggak. Tambah jadi 150 juta. Tenang, jangan khawatir. Ya, saya minta maaf seribu maafnya. Bukannya saya menolak rezeki dari nyonya. Walaupun saya ditambahin ratusan juta, saya mah rela dipecatnya kerja di mari sebab saya mah kagak sanggup. Saya kerja juga masih barunya di marinya. Saya mah nggak sanggup. Nggak mau. Bukan begitu. Iya. Oh, jadi lu nolak pekerjaan ini? Iyanya. Ya gua nggak apa-apa sih. Saya mah kalau disuruh ngebunuh yang lain mah saya sanggup. Tapi kalau ngebunuh dia mah kagak sanggup si Wandi. Kalau lu di penjara tenang, jangan khawatir, gua tebus keluar. Ya dari mana nebusnya nya? Udah banyak sekarang begini aja nya. Saya mau udah kagak sanggupnya. Udah. Oh nggak mau. Nggak mau. Ya udah nggak apa-apa. Tapi Sembolo jangan cerita sama orang-orang ya. Rahasia. Walaupun betus di mulut, walaupun betus di jempol kaki, jangan betus di mulut ya. Nah, udah tenang itu mah rahasia. Iya. Ya, kan ada peribahasa yang bilang, biar betus di jempol kaki jangan sampai betus dalam mulut. Nah, maksud saya itu. Udah tenangnya. Iya. Cuma nih saya kan nolak nih, tapi saya kagak dipecat kan. Kagak. Tetap kerja di mari. Oh, saya kerja di sini. Iya. Iya. Kalau begitu saya mau kapur kelapa dulu deh. Nya. Iya, sana. Ya, Nya ya. Tolol, Sembolo. Lu mau nggak mau kawin sama perawan gak dapet lu 150 juta. Dikasih enak dibagi duit nggak mau. Tapi nggak apa-apa, Sembolo nggak mau. Kan masih ada pegawai saya si Miung, dia mah setia sama saya. Dia mah bekas pacar saya, pasti ngebela saya. Bang Miung. Bang Miung. Lagi ngapain? Saya lagi di belakangnya, lagi ngumpulin kartu ceki. Buat apa? Biasa, besok kena ada yang kematiannya. Oh gitu ya? Iya. Begini Bang Miong. Ada apanya? Bang Miong, saya suruh kerja. Ntar saya kasih uang. Tapi nyonya jangan pegang-pegang saya, Nya. Alah, bakas pacar juga. Nanti kalau orang lain tahu mau apa lain. Dulu pengen. Saya nggak kasih, ngambek. Ada maksud apa nyonya sampai pegang-pegang saya? Begini. Saya takut ketahuan orangnya. Miung kan tahu, saya banyak uang, banyak emas, harta. Sayanya. Saya pengen kuasain itu semua, segala mobil, tanah basah, tanah kering. Oh. Dukung saya, bantu saya, tolong Bang Miung. Saya udah jaganya. Saya udah jaga, sudah cukup mendukung nyonya. Maksudnya nyonya apa lagi coba? Bang Miung mau duit? Duit maunya. 200 juta. Gua udah gede amatnya. Lah iya. Saya mah 60 gua udah cukupnya. Nggak kebeli apa-apa. 200 juga. Buat beli mobil sama motor kebeli 200 juta. Benernya, Iyalah serius ini saya ngomong. Dibagi cuma-cumanya. Iya, bukan cuma-cuma. Oh. Nih kerjaannya nih ya dikata enteng tapi berat, dikata berat tapi enteng. Kerjanya apa nimba air? Si Wandi kan berangkat ke Palembang. Si Wandi ke Palembang? Jarak ke makam orang tuanya. Maksud tujuan saya di tengah jalanan cegat, bunuh si Wandi. Saya suruh ngebunuh si Wandi? Iya. nggak salah ingatan? Kagak lah, orang saya pengen nguasain semuanya. Oh. Ribet ada si Wandi. Kalau saya bunuh si Wandi, saya berapa mau dikasihnya? 200 juta bonus diri saya sendiri. Waduh, jangan ya. Jangan, kalau diri nyonya mau udah pada lambeng. Atau saya masa minggu juga kuat. Aduh, siang malam saya mah. Aduh, belakang sekarang. Nanti ketahuan sama tetangganya. Dulu saya belum kawin sama Tuan Tanah Kedau, udah lancongin melulu. Itu malah lagi dagang lepet nyonya. Sekarang udah jadi janda belaga nolak. Aduh. Saya ini suruh ngebunuh si Wandi. Iya. Nyonya mau ngasih saya 200 juta. 200 juta. Saya minta ditambahnya. Berapa? Saya supaya kebeli mobil Teterios. Teterios? Mintanya berapa pasti saya sanggupin. Teterios. Ya. Teterios. Iya. Kalau memang nyonya sanggup, saya kerjain sekarang. Maunya berapa pasti? Daripada gaji saya cuma 170 sehari. Coba. Emang Mendingan tak? saya ngematiin orang. Atau minta tambahin lagi, ntar saya tambahin dah. Ya. Kira-kira nyonya udah betul-betul keputusannya. Betul, saya nggak bohong. Ambilin duitnya. Ambilin duit, saya berangkat, saya matiin tuh si Wandi. Tapi DP dulu ya. DP? Lah iya, nggak semua lah. Kayak orang jual beli tanah aja pakai DP. Ntar kalau ada buktinya baru cash. Oh, jadi UTJ. Iya. Uang tanda jadi. Ah. Tunggu ya. Aduh. Waduh, pantatnya udah pada bubar. Iya udah nggak nyatu. Sial nyonya, pantatnya udah pada bubar. Udah nggak nyatu. Aduh. Ya, Nyang. Miung, lu ngomong apa lu Miung? Dulu kegila-gilaan pantat gua lu Miung. Enggak, Nya. Itu tadi saya lagi ngomong sama anak kecilnya. Yang namanya orang. Pantat gua dibilang bubar. Apa bubar? Boleh gua nyeritin. Nih. Iya. Oh, ini D P-nya. Ya baiknya. Saya berangkat, saya cari si Ya Wandi. udah, jangan lama-lama, ntar keburu jauh. Ketemu di sawah, saya matiin di sawah. Ya. Ketemu di kali, saya matiin di kali. Ya. Tapi nyonya jangan buka suara kalau ada kejadian, ada mayat. Udah tenang, jangan khawatir. Saya berangkat dah. Ya. Ya, bener-bener kerja ya. Kayaknya. Tapi jangan berbilang. Saya percaya sama Miung, dia mah setia, pasti mau ngebantu saya. Kapan lagi? Mudah-mudahan aja mati tuh si Wandi. Gua udah tahu dok kelakuan si Miung. Si Miung nggak disangka, nggak diduga, jadi ular kepala dua. Mentang-mentang gua kerja di mari dia yang ngajak. Hah? Gua disuruh ngebunuh, gua kagak mau. Kenapa dia yang mau? Seharusnya kalau memang dia adil sama gua, setia sama gua, dia nolak. Jangan mau pengaruh dengan duit, dok. Iya. Bukan begitu? Benar, benar. Iya. Ini perempuannya juga lagi nyonya. Si nyonya nih, kalau ibarat kepiting mati ditusuk, Apa rambut artinya tuh? keriting jantungnya busuk. Benar. Nah, gua mau walaupun dibayar ratusan juta juga gua mah kagak mau. Benar, benar. Emang enak ngebunuh. Wandi, tong tuan muda. Jangan khawatir nih, tenaga lo, nyawa lo ada di tangan Sambolo. Tetap gua kawal di perjalanan Palembang. Apabila ada yang mengganggu dok, nih gua tanggung jawabnya. Sambolo anak Selapajang, lo tahu? Iya, iya. Baik, saya kawal, saya punya tuan tamu. Ini jauh kita ke rumah Mandor Miung ini. Waduh, capek juga jalan. Tapi dikit lagi sih ke depan. Oh, dikit lagi kita mau sampai. Gua udah tahu sih rumahnya. Baunya Mandor Miung nih. Jeh, Bang Mandor ini. Gua baru mau ke rumah lu. Lu ada di sini nih. Justru gua lagi luntang-lantung cariin lu. Gua cariin lu di rumah katanya nggak ada. Justru saya mau ke rumah Abang Mandor. Oh, iya, udah iya. lama saya pengen ketemu Abang. Ini Abang nemuin saya ada tujuan apa? Lu masih pada nganggur. Mas, Gua ada kerjaan. ini rezeki nggak kemana, Bang? Lu tahu kerjaannya? Matiin orang. Ayo, ayo. Ini Abang ngomong udah Gua ngelelakan. Udah cuci muka belum Abang ini ngomong? Ih, gua udah ngelelakan, gua bela lu pada nganggur. Coba daripada lu mengutin botol Coba. aqua. Saya sih terserah Bang Dakar. Saya mau ikut dah. Abang ngomong. Coba. Bang, Perkara bunuh orang saya sudah biasa, Bang. Iya, gua tahu. Kalau memang Abang mau cari orangnya, Iya. siapa dan Abang? Oh. Berapa uangnya, Bang? Ini uangnya. Gua dapat upah tapi gua baru dapat DP. Baru dapat DP. Iya. Dari nyonya itu dia. Udah jangan lu mau tahu kemana, ini urusan gua. Bang, Lu gua kasih bertiga 50 juta. 50 juta. Baru DP. Ini 50 juta. Kita dikasih bertiga nih. Abang beli sepeda listrik, dia kita beliin bronjong. Suruh dagang timun. Lu tahu yang mau dibunuh? Namanya si Wandi. Dia lagi pergi mau nyebrang lautan mau ke Palembang. Nah, ini fotonya tuh. Tuh, dia berdua sama yang kupingnya caplang. Oh. Fotonya. Aku wapit jangan dibanting. Kalau lu sanggup sekarang gua kasih DP 50 juta, besok lagi gua tambahin jigo. Ini begini dah Bang ya. Iya. Bang Dakar udah nurut. Ah. Apa perintah Abang apalagi saya? Nah. Berapa Abang mau ngasih duit saya? Sekarang, saya matiin yang namanya si Wandi Bang. Gua mau kasih lu 75. Bisa nawar sedikit, cepet mah ada kali. Cepet nggak ada, gua tambahin dah gocap. Ayo. Oh. Gimana sih? 75 ditambahin gocap. Nah. Jadi lebih jigo duit. Lebih jigo itu. Tolong lama. Sekarang begini aja deh Bang. Iya. Kalau misal kata perintah Abang saya nggak bukti, duit Abang saya kembaliin. Kalau bisa, iya. Gua meminta contoh kalau umpama itu si Wandi mati, kupingnya lu buat bawa ke gua. Baru buat bukti Abang. Iya. Udah tenang halus itu mah Bang. Nih duitnya nih. Sebetulnya duitnya ada sejuta semeliar. Terus? Orang buta nggak bisa liar. Ay, nyasar. Dia lagi mau nyebrang di Tanjung Priok. Ini boleh diperiksa? Boleh. Iya, maaf ini Bang, bukannya nggak mau beli kucing di dalam karung. Tuh, ata-ata tuh. Bener. Iya, ada kutang tete biduan mulu. Seven. Iya, lu berangkat sekarang. Udah Bang. Takutnya keburu nyebrang. Iya. Kalau dia udah nyebrang bahaya, udah di kapal. Abang kembali ke kampung. Iya. Ke tempat Abang kerjaannya. Iya, baik. Biar urusan saya nih. Bye-bye. Kalau hasil, lu bawa buktinya. Apa itu kuping, apa itu tangan. Saya buk. Selamat tinggal. Bang, ini rezeki buat kita. Ini si Wandi anak kecil yang kita mau matiin. Kalau soal bunuh-membunuh emang kita udah biasa kerjaan kita. Ini hari kita jangan lama. Hah. Kita cepat udah pasti kita dapat duit. Jangan lambat udah pasti kita ketinggalan duit. Ayo, berangkat. Bang Bule, saya rasa perjalanan ke daerah Palembang amatlah jauh. Ini hari kita berangkat jalan pelan-pelan ya, Mang. Ayo juragan, kita jalan pelan-pelan. Kalau saya pikir jarak tidak mau sebenarnya rasa berat hati saya untuk meninggalkan saya punya istri. Kita harus ke daerah Bakauheni dulu. Nah, nanti kita akan kapal di sana. Nah, berangkat aja kita pelan-pelan untuk ke sana. Sudah dilepas. Jangan takut gua besar. Saya antar sampai Palembang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah Nanti setelah sampai tempat tegalan, baru kita berburu. Kita potong, kita pakai mau. Ayo, ayo, ayo. Ya kamu sudah begini nana. Saya Ah, lumayan masih jauh, Bang. Kita jalan aja pelan-pelan sambil nunggu kendaraan yang lewat. Kalau memang ada kita harus jalan pelan aja. Ya kamu tidak sama nana. Ya yang bawa. Ya kamu satu dua memang saya. Gampang-gampang dikasih. Gampang cari. Tidak sama. Haus rasanya saya pengen minum tapi nggak ada warung. Atau bagaimana warung orang ubak-ubakan di sini mulu. Tuan besar, apa kita nggak salah jalan? Mang, Iya. Katanya mau ke Palembang. Palembang itu jaraknya jauh, Mang. Oh begitu. Paling nggak kita ke Bangkauni naik kapal. Oh. Nah setelah naik kapal baru kita datang nanti nyampe ke Palembang. Jangan naik Uber, jangan. Kenapa emangnya, Mang? Capek. Ya udah jalan aja pelan-pelan, Mang. Oh begitu. Kalau ada kendaraan ya mobil ya kita stop. Stop. Nggak ada ya kita jalan aja pelan-pelan. Nah, sambil nyari warung bener kata Tuan besar saya juga aus. Kita nyari warung dulu yuk. Saya pengen minum yang merah-merah. Apa namanya pantat apa itulah. Oh, ya udah yuk. Ya, ayo dah. Pelan-pelan aja, Bang ya. Pelan-pelan lah. Maaf. Oh, pada kemana lu? Ini siapa yang kayak cecek? Kayak monyet ini. Badannya tipis, cecek. Hai, Iya. gua tanya lu. Oh, Bapak nanya saya. Iya, Oh, silakan. mau pada kemana lu? Oh, Bapak tanya saya. Iya. Oh, saya mau ke Palembang. Jun. Benar mau ke Palembang? Betul sekali. Amat jauh dari sini. Justru saya pengen bertanya, ada apa ini kira-kira Bapak bertiga pegat saya dalam perjalanan? Saya tidak kenal dengan Bapak. Ya mana kenal sama gua. Ya, Mang ya? Gua juga Mana Mamang? sepintas kenal. Benar lo yang namanya Wandi? Oh, Bapak tanya saya. Betul. Bapak kenal dengan saya, tapi saya tidak kenal dengan Bapak. Nama saya memang Wandi. Nggak salah. Nggak salah. Yang ini kayak cecek siapa namanya? Oh, ini mamang saya. Mamang. Mamang saya. Bujang. Iya betul. Dia bukan bujang tapi pembantu. Sama PA. Wandi. Ya saya. Ini hari. Lo gagalkan tujuan lo ke Palembang. Lo serahkan dua kepala lo. Bukan gua penggal. Apa urusan Bapak pegat saya dan Bapak berbicara demikian terhadap saya? Lo jangan-jangan tanya urusan gua. Ini udah perbuatan gua. Iya Pak. Kalau lo Kagak menyerahkan kepala lu. Pak, saya tidak kenal dengan Bapak. Apa maksud Bapak dan apa maunya Bapak? Saya tidak tahu. Dipegat dalam perjalanan ini, Pak. Iya. Jangan banyak tanya. Hmm? Hah? Memang tujuan gue ingin Aduh sayang, apa bahaya apa bahaya mau berlaku sampai di Lampung Udah pasti datang di depan mata. Ayo. Sebelum gua bunuh temen lu panggil. Hah? Sebelum gua bunuh, temen lu ngasih duit 2000, 2000, 2000. Hei Wandi. Bangun! Duduk lu! Pak, saya tidak kenal dengan Bapak. Kenapa Bapak ingin membunuh saya? Udah lu jangan banyak cerita, jangan banyak tanya. Ini hari Nggak usah banyak gua penggal bicara. kepala lu. Uang yang harus bicara. Awas. Gua penggal kepalanya. Gua serahin ke Bang Manor Mio. Pegangin. Pegangin. Iya, ceklan matinya jelek ini bakalan. Dulu, gue itu. Hiji, salah. Iya, satu. Satu. Dua, tiga, empat. Siapa ini? Har, siapa ini orang ini? Bisa menghalangi perbuatan kita. Terima kasih. Iya, sama-sama. Si bule mana si bule? Bule? Ah, jangan. Tiduran di situ. Kenapa lo? Hah? Saya mau udah pasrah, mau dibunuh. Sama dia bertiga. Lu kan kerja di sini. Betul, Pak Tenteng. Sama tuan muda. Betul. Kenapa? Kenapa tuan muda mau dibunuh lu diem aja? Bukannya saya diem, saya nggak bisa apa-apa. Orang dia bertiga ganas ganas, apalagi ini tukang merkosa nih perempuan nih. Atau orang lu telepon sama gua tadi. Wah, ini keluar. Lu kesandingan ya? Tadi saya takut, sekarang gua telan atuh-atuh. Apa ini Sekarang kawan? ada gua beraninya lu. Ada turun. Dia, Bang. Tuan. Bangun tuan. Ini aturan kita bunuh orang satu jadi empat. Apa yang terjadi coba ceritakan kepada Centeng. Woi, bertiga empat dari mana? Empat. Apa dia atuh? Iya. Sama dia tuh atuh. Coba. Dalam perjalanan ini saya dipegat dengan orang tiga. Saya mau melawan juga saya bukannya. Iya, bukan ukurannya. Saya pikir karena saya tidak tahu awal sebab dan musababnya. Iya. Kalau memang dia ingin membunuh saya, mungkin tidak ada Centeng ingin membela saya. Tolong kronologisnya ditanya, Pak Centeng. Tuan muda. Iya. Pada waktu orang tua lu masih hidup telah berpesan kepada gua, Sembolo, lu rawat, lu didik anak gua sampai di mana dikawal. Gua pesan orang tua lu begitu amanatnya. Terima kasih Pak Centeng. Jangan khawatir. Ya. Bule? Mene sira. Lu mau minum air apa lu? Jangan ketawa lu. Saya nggak ketawa, bibir doang bisa. Ada apa Pak Centeng? Lu sono. Iya. Kawali. Atuh tadi aja jangan dipanggil. Hei sobat, Ya. gua tanya. Yang nanya. Berani menghalangi perbuatan gua. Siapa lu punya nama? Sebenarnya mah gua yang mau nanya lu. Sebelum lu jual, gua juga bisa ngejual. Gua tanya lu, Ya. bisa ngehalangin perbuatan gua? Gua tanya siapa lu punya nama? Oh, singkat kata, singkat cerita. Kenapa gua bela ini anak muda? Ada betulak betali apa dengan dia? Sebab gua sebagai keamanan. Ini yang disebut tuan muda. Keamanannya. Lu jangan pada main hakim sendiri. Hah? Lu jangan pada so jago. Jangan main sekarang orang jago nggak ada. Lu jangan khotbah di depan gua. Gua bukannya khotbah. Ini udah pekerjaan gua. Lu jangan halangin pekerjaan gua. Lu tinggalin. Kalau lu pengen selamat. Oh, kagak bisa. Sekarang gua mau tanya. Lu bertiga bisa nggak bunuh ini tuan muda atas perintah dari siapa? Berarti kalau misal kata lu mau nanya gua, ya. Duit yang bicara, nggak usah lu cari tahu. Yang namanya duit bicara, tetap itu ada orang yang berkata. Oh, nggak bisa. Lu pikir jangan campurin. Kalau lu pengen selamat, biar gua matiin yang namanya si Wandi. Boleh? Lama-lama kuping gua panas nih, Le. Lu ke kebun sekarang bawa pacul. Ngapain? Bikin kuburan 4. Kalau dia di bawah tuh. Buat lu 1. Minggir sekali lagi. Saya tanya. Iya. Mau minggir atau tidak? Siapa gua? Oh, nggak bisa. Bertahan. Iya. Demi harga diri membela majikan. Iya. Wes. Lo takut. Lu mah enak, matiin. Hei, Bung. Tinggal gua loyo. Saya terima kasih Pak Centeng sudah membela Pati terhadap saya. Sama-sama Tuan Muda. Lu jangan nangis, gua jadi sedih. Hei Pak Centeng. Ya kenapa? Nggak usah lu ikut campur, ini urusan gua. Siapa gua? Perkara si Wandi sudah ada di tangan gua. Hah? Lu bicara jangan mentang-mentang lidah tak bertulang, setan. Kalau betulan keras, tolol. Nih, yang disebut sembolo, anak selapajang kancil-kancil bukan makannya rumput. Biar dikata sembolo orangnya kecil, ngadepin lu bertiga gua kagak takut. Sembolo. Lu kenalin golok gua, golok Ciomas. Sepotong perak, sepotong emas. Lu ngomong di depan gua jangan bikin gua panas. Ya. Gua cacak lu seperti nanas. Emang gua buah-buahan, Rangga. Kompak-kompak air di laut, gua kompak banyak lindungnya. Bicara di depan gua jangan banyak menyaut, bakal gua robek lu batang hidung. Sembolo. Berapa dalam kali Palembang gua bisa jak-jakan tali jalannya? Berapa banyak lu punya ilmu di pinggang nih, gua bisa korbankan tali jiwanya. Bapak, selama ini saya tidak tahu sebab dan musabab. Lu nggak perlu tahu. Bapak, saya nggak tahu siapa yang menyuruh saya ingin saya membunuh. Jadi lu pengen tahu? Tapi sebenarnya saya juga tidak memahami apa maksud Bapak ingin membunuh saya dan dibayar berapa Bapak membunuh saya. Lu nggak usah paham permasalahan ini. Yang penting gua butuh uang. nangka. Awas. Hilang. Kemana teman gua? Mau ke guha. Gua. Gua. Wah, gua mah sono raja kami. Sial. Gua dilemparin cecek. Ya, atuh komandonya aja ngikutin. Pulang lo. Ini hari nggak gampang ngambil pala gua sama majikan gua. Sedikit pun nggak gentar gua ngadepin. Ntar dulu siapa yang kentut di depan. Soalnya- Sebelum gua membawa kepala si Wawan. Gunungan tuh. Siapa? Si Wawan bukan namanya? Mana dia? Oh, YouTuber Wawan mah ini mah Wandi. oh iya. Makan ketoprak sama kencur. Bener. Ah, Gua keluarin ajian gua. mau apa lu? Ajian syarat ngampar. Ini baru punya ajian syarat ampar aja. Peceteng, jampein saya. Bismillahirrahmanirrahim. Sarang gauk di hutan. Ijuk jadi talinya. Minum obat jangan dibuang. Kentut jadi. Habis lu dikusrukin. Sampai apa itu kentut jadi? Lu sekarang jampe gua ikutin. Kalau lu pengen selamat ya. Auzubillahi minasyaiton. Woi, atuh manusia kita lu. Buah kecemak, buah kedonggong. Buah kecemak, buah kedonggong. Diemak-emak dong. Kenapa? Up. Woi, beneran setan. Urat gua Woi, up. Bukan begitu, urat gua ting perengkel dia nggak jalan. Up dulu, up. Dia mah nggak pakai wig, dia mah nggak pakai wig lu. Atuh ini ngampeh tolol. Si Hasan geblak. Ntar gua minum dulu aus. Sama. Awan, Lek. Pegang, Bang. Jangan hilang, Bang. Iya. Jun, kemarin ilmu pegang gua kasih ke lu. Iya. Bapak, bapak ada duitnya. 900. Gayanya buru cele nih. Iya, kayak buru cele. Buru cele. Masa iya buru cele? Iya. Hebat, Dok. Buru cele hebat, buru cele. Bang, kita ngasih. Ini mah urusan abang. Urusan abang. Sini lah. Aku menang. Iya, udah. Belajar ilmu di mana lo? Oh, di Sangrila. Sangrila mah tempat gua berenang sekiram jadi. Bolo. Sangrila disebut-sebut. Siapa nama lo? Oh, lo pengen tahu gua? Udah pasti. Dakar. Si Jakar. Jakar. Anak dari mana lo? Nggak perlu tahu gua dari mana. 7 kali 7 49. Nih lo maju, jaga gua punya kepelan. 8 tambah 8. Lu ngaku, gua hajar lu. Bangun. Aku mau bercanda lo. Apa bercanda? Duduk. Aku mau bercanda le. Duduk. Buka bajunya nih. Lo, ya ilah, lo tega sama gua lu. Mana kawan? Ya elah, namanya juga sama teman, lu kan pernah. Buka bajunya. Buka, semua buka. Gua dulu. Buka. Gua dulu. Apa buka? Gua pakai sepak gua. Buka. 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 Pegang, Bang. Sial yang begini. Segala gua mau ditukar sama plastik. Badannya. Buka. Buka. Ya, mati urusan sama gua. Buka. Daripada diperkosa sama gua lu. Buka. Setan lu, bikin gemes gua lu. Apa nggak begini ceritanya, nggak begini bangusan lu sih. Apa wai. Manjak sempak bolong dipakai aja. Ngomong mah jago si Jakar, rumahnya pernekel, sempak mah bolong. Ayo bangun. Pak Centeng, dia udah tak berdaya. Lebih baik biarkan dia pergi. Ntar dulu, mau ditanya dulu. Begini, Le. Ini anak gue mau tanya dulu. Sekarang gue mau tanya. Lu bisa mau ngebunuh ini tuan muda atas perintah siapa? Lo. Jawab. Iya. Perintah siapa lu? Kenapa gue belum ngomong? Gua telan dari puser lu. Ntar dulu. Atas perintah. Ya ada. Gua ngeliat tetenya rendah, gua keingetan yang di sono. Boleh, lu kenapa nyomotnya ke situ aja lagi? Lalu atas perintah siapa? Wah, kata gua mau tukang kue kali. Iya lu atas perintah siapa setan? Iya. Iya, atas perintah siapa lu? Miung. Si Miung. Iya. Anak mana dia? Miung. Iya, anak mana? Anak sono. Anak sono. Ngomong. Ini nampaknya ke TTM lu lagi. Weh, gua jangan begini, buset. Oh, jadi lu mau ngebunuh tuan muda atas perintah si Miung. Yang anak kelor, wah. Seilah, jago sembaknya lope. Ngomong belum meres, tinggalin ke dalam setan kali. Sekarang saya sudah tahu. Ya Tuhan. Pak Centeng harus selidiki. Tadi orang yang bernama Dakar. Iya. Yang ingin membunuh saya adalah Mandor Miung. Iya. Saya bingung ini Pak Centeng. Pagi-pagi bangun. Di urusannya apa ini saya Bapak Mandor Miung ingin membunuh saya. Ya, jadi begini Tuan. Iya. Jadi tadi kalau mendengar dia tadi bicara, dia atas perintah si Miung. Si Miung juga atas perintah dari Mama Lo. Karena Mama Lo itu ingin menguasakan harta bendanya, bukan begitu, Le? Iya mungkin begitu. Saya juga nggak tahu. Iya. Sekarang begini, saya menurut apa kata Pak Centeng. Iya. Kalau seandainya saya ini hari kalau Pak Centeng saya suruh ke Palembang untuk pergi ziarah melihat orang tua saya akan lanjutkan. Lanjutkan. Kalau seandainya saya disuruh pulang ini hari pasti saya akan pulang. Oh, kalau bisa jangan dilanjutkan, mendingan pulang aja. Kita pulang aja. Ini berbahaya. Ini udah firasat bagi gua. Oh. Jadi saya harus pulang. Iya, kembali kepada keluarga. Terkait saya juga punya istri yang udah 9 bulan. Betul, sebentar lagi mau beranak. Iya. Kalau memang seperti itu tidak menjadi masalah. Iya. Lain daripada turut ucapan Pak Centeng ini hari, saya apa boleh buat? Iya, udah tuan muda. Jangan lama kita, Le. Ayo kita kembali. Mati Bang Bemo. Janda. Punya laki 3 mati semua. Kenal lu dong sama gua, Dok? Kenapa? Kenal nggak lu sama gua? Sama siapa? Gua janda. Sama abang. Iya, abang. Iya, perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan pada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang gua. Gua namanya Jim Item, Dok. Jim Item? Iya. Jim? Hah? Iya, Jim Item ya? Iya. Iya, Jim. Hah? Jim matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu. Punya mata. Apa? Laco-laco. Ih, rupanya Jim Item ya? Iya. Ih, ini nggak suka ngedodol lagi nih. Dodol mah dodol, Dok. Pan Jim mulutnya lancip amat itu. Muka bol bebek. Ini Jim mulutnya kuncup, bener aja lah. Gak usah bunting lu. Gua mah, Dok, kerjaan gua mah nyari kayu. Oh, nyari kayu. Iya. Nyari Bakal bikin kue, Dok. Oh, mau nyari api, kayu api-api ya? Iya, Dok. Cuman punya anak, Dok, gua. Siapa punya anak? Oh, gua. Encim. Iya. Beranaknya dari mana? Dari sini ya, bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau motor Vespa gua. Waduh, Encim. Masih gagah aja nih kelihatannya. Iya, kemarin, Dok lah. Kemarin gua kawin, Dok, yang pertama gua ceraiin. Oh. Gua demen tuh laki. Emang kenapa? Kalau pengen gak ngurus, menggerit ayu asal ayu. Waduh. Tuh kerjanya kan, Dok. Ahe, ahe. Emang lakinya umur berapa? Umur 60. Oh, udah tua jadinya. Udah tua. Dapat lagi, Dok, gua. Dapat lagi. Umur 40. Waduh. Ini kerjaannya kenceng, Dok. Bagaimana? Begini. Oh, yang umur 60 tuh. 40. Nih yang 60 mah. Ahe, ahe. Oh, itu yang umur 40 tuh ya. Nih yang 40 nih, Dok. Iya, itu yang masih, yang udah tua itu. Iya, masih muda. Yang udah tua ini mah. Yang udah tua mah nih. Ahe, ahe. Oh, yang masih muda begitu ya. Yang ini si Dodo. Nih yang muda mah nih, Dok. Yang umur 60. Saya... Ini udah nggak capek lah. Udah begitu, Dok. Iya. Dapat yang muda nikah. Nikah. Kawin gua. Yang muda dapat lagi. Iya. Iya. Gua tidur. Hebat. Sampai habis nikah. Iya. Laki gua pengen, Dok. Iya. Gua dikerjain dah keluar asap, Dok, gua. Hilang. Tuh olinya kehabisan tuh. Tahu kan ngebul. Iya, kayak si Bobby aja ini mah, bener aja. Bobby mana itu? Bobby, ono. Itu laki nggak nafsu, Dok. Siapa itu? Aduh, rumah gua kena kayak di. Encim Hitam rumahnya kebakaran, gua dikerjain laki gua. Waduh, pengen ngebul begitu. Iya, ngusir aja. Waduh. Emang pakai olinya oli apa? Oli kopan. Punya anak dong gua. Punya anak berapa, Mak? Punya anak 3. Encim? Iya. Oh, 3. 3. Yang iya. pertama, Dok. Iya. Anak Encim, oh, cakep. Siapa namanya? Penyanyi dangdut. Waduh. Namanya si Desi. Si Desel. Ini mobil truk nih. Si Desi. Oh, Desi. 3 kali nyanyi laginya keong racun melulu. Anak sial tuh rendah. Terima kasih. Punya anak geblek semua. Lagunya keong racun. Iya. Waduh, asik tuh. Asik. Iya. Dikit apa? Kehabisan oli. Gara-gara si Bobby kehabisan oli. Terima kasih Bobby. Aduh. Bobby, nama orang diganti-ganti aja. Yes, Bobby. Kalau babi mah dari cengklong. Bayar baju lagi tahuan. 2.000 sehari. Baju baru itu ketahuan. Ngejahit, Dok. Ya. Terus gimana, Mak? Hah? Siapa namanya tadi? Si Desi. Desi. Laki perempuan? Perempuan cakep, Dok. Iya. Ih, asal kemari parurah kegilaan kayak gua. Ganteng anak saya mah cakep. Parurah? Iya. Bukan palurah? Palurah. Oh iya palurah, bukan tadi parurah. Ya mulut gua lewe lah. Mulutnya kuncu. Gua perkosa bunting lu. Yang kedua, Dok. Iya. Si Rintik. Si Rintik. Stres do. Laki perempuan. Perempuan diajak konangan dong nggak makan kue do. Oh, makanya apa? Nyolongin bangku 4 4. Desang banyak bangku. Terima kasih Bobby, tambahin lagi kayak Bobby lah. Ye, celamitan nih. Aduh gua mah janda bebas. Encim mah. Iya. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Mila. Siapa? Mila. Mila. Laki. Perempuan. Oh, perempuan. Anak mah perempuan semua. Oh, iya. Orang mau punya anak laki? Mau. Mau? Mau. Mungut dah, mungut mau. Mungut siapa? Tuh tukang goong. Ini nggak sanggup. Dongkraknya dong ini. Bisa gua 8 belasan kali. Kong goong udah bener lah dulu kayak ngondoy. Bobby. Manggil siapa? Gua manggil anak gua si Rintik ke si Bobby, Bobby. Si Rintik? Iya. Lagi main kali. Iya, udah pulang apa belum? Iya. Biasanya tuh dia beli sesobok. Oh, sesobok buat apa? Bekas TV. Sesobok buat TV, sesobok. Iya, apa, Dok? Tombong. Ini. Pulang ya belumnya. Ini anaknya nih. Tek. Wet. Ih, mendem kali itu. Tek. Wet. Wah, di kuburan nggak salah gini. Doh, babi keraun liwat. Mirip. Ini nggak salah lagi babinya cek oteng nih. Iya kali, gua nebak ini. Pergi ke babi. Tek. Encim ditabrak babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Ma di mana? Ma di mari, Neng. Ada apa sih? Kenapa? Mak. Siapa ya? Kok kayak kuda nil, Mak? Sembarangan aja sama orang tua manggilnya begitu. Gini-gini juga gue yang beranakin lu. Mama bukan kayak kuda mil. Habis? Kayak monyet. Ini Mak. Ini siapa? Emak. Rintik. Dari mana, Tik? Saya mah nyariin emak. Kenapa nyariin emak? Gampang nyariin mama. Kenapa? Nyariin mama gampang. Di mana? Di pangkalan beca. Hai. Atau mama lagi cendeluk. Nungguin penuh. Oh, itu duit boleh ngebeca? Bukan. Habis? Iya, orang mama miara tuyul. Mana tuyulnya? Ih, mama segala-galanya tuyulnya yang mah juga. Mama punya tuyul nggak kaya-kaya? Ih, jangan suka nyebut-nyebut itu. Yayasan aja nggak kebayar, Mak. Ih, jangan suka begitu. Jangan jelekin orang tua. Kenapa? Orang tua mah nggak dijelekin juga emang udah jelek. Mak, Noma nyariin emak. Nyariin kemana? Kita habis belanja. Belanja apa, Neng? Habis belanja sayuran. Ih, belanja sayuran. Orang mah habis dari pasar. Ma, sama? Iya, emak beli sayur. Beli kangkung, bayam, cesim. Tapi emak nggak beli ol. Nggak beli apaan? Ol. Lagi. Mulut emak kuncup. Turunin mak, berat mak. Dari Bang Bobby. Dari siapa mak? Bang Bobby. Bang Bobby. Bang Bobby. Ih. Mak yang make mak. Kita yang make. Dan gua. Emang kalau udah tua jorok gua. Dulu Bang Uri ya, Bang. Terus. Iya. Kereta gedung. Yang punya kereta gedung. Teh Pujuk sama Ceprit. Dasar encim mah nggak sekolah kali. Emang? Itu dikasih apa? Ceprit. Itu? Teh Pujuk. Dah. Dasar nggak sekolah, mengaku aja nggak sekolah. Nih lu baca. Nih. Tuh, bacanya tuh. Pucuk harum teh. Teh. Teh pucuk berarti nih, Mak. Teh pucuk. Ada teh pucuk. Coba, Pak, saya baca. Teh pucuk ini. Aduh, bilang ini enggak nih dia. Enak nih dari malam, di malam enggak segelas-segelas aja. Waduh adem, waduh seger, enggak ada. Sial. Tenggorokan kering dia mah adem, enggak ada. Iya ada. Weh, Cim pengen, Cim. Sialan. Pengen aja sih. Woi. Aduh, mama seperti decesin. Ini kayaknya acar nih. Emak dari Bapak Ungut yang punya gedong. Punya gedong baru. Ya terima kasih. Terima kasih Bang Ungut. Emang dikasih apa? Adik. Dikasih apa? Terus apa lagi? Entah encuk. Itu yang dikantongin apa? Rokok. Itu ada lagi? Duit. Duit sama itu ya. Ya. Buat beli kain putih tuh. Hai. Mati gua. Kain putih buat bikin celana, baju. Aduh, iya. Iya, itu duitnya berapa duit dari Bang Ungut? 15. 15 beli menyan itu. Ye, gua tuyunya emang. Dalam tuh si Dodo mah. Mak, Seprit mau dok? Ah, mau? Enggak lah. Udah kenyang sih. Pinter dari sore, enggak ada. Iya, Nana, siang. Mak, ada saudara saya nah, pesawat yang punya Uber-Uber. Uber-Uber. Itu yang nguber-nguber, yang ngudek-ngudek apa mah namanya? Bubur lu. Dawet. Aduh sakit, Mak. Saya bingung sama Mak. Kita diberanakinnya dari mana coba? Dari mulut. Peh, baru lu. Emang ada jalan airnya? Ah, emang ada jalan airnya? Ini. Itu apa? Ini. Itu apa, Mak? Sosis. Mak nyumpetin sosis? Ya. Mau, Mak. Jangan. Enak dipanggang, digaremin, dikecapin. Jangan, sosisnya udah peot. Cium, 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 cium. Butuh kayak mulutnya nggak ada. Mak, numpang lewat Mantara, Mak. Ya. Mabok. Bang Wawan, YouTuber ke belakang Taran. Bang Wawan yang nguber-nguber di belakang. Nguber-nguber, nguber, nguber-nguber si tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Kirengan beromelin. Gua kantong duit dari Bang Bobi. Iya. Kita bantar katanya belakangan mah. Belakangan. Iya. Bobi. Iya. Hah? Salam sih. Mas saya tukang bala-bala, bener. Kontrol udah. Woi, nggak boleh ngomong jorok no. Palura. Nggak boleh emang ada. Oh, ada Bapak Lurah. Iya, nggak boleh. Bapak Lurah nggak boleh ngomong jorok. Ulang tahun tuh, weh. Ada Palura. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Sol. Sini. Ya. Ma ini enteng amat. Makannya apa emang, Ma? Makannya apa? Ma makan kerupuk, Ma. Kuatan si Didik rendah ada. Hampir sudul gua ke atas. Pasti babi ke daun. Anak gede jasar rendah ada. Kopan nih kopan babi yang hitam itu. Kontol kuda. Kontol. Kontol kuda. Mak. Ini Tete Desi kemana? Tahu biasanya menggebel dia. Coba. Makan punya HP. Biasanya dia ngebel dari luar. Oh iya. Apa panjang amat? Ini apa Nokia? Apa Nokia? Ya Nokia. Halo. Belum juga nyaut tidak. Apa bisa kamu gua ngambil anak gua si Desi. Desi? Siapa ini? Manong. Tanggung, saya lagi nonton bola. Orang mah nonton bola, nonton loh. Nonton bola? Iya goblok aku. Di mana Nong? Ini jalanan. Jalanan mana Nong? Nggak dekat rumah Bapak Rura kali. Desi? Pulang Nong? Iya. Lemes. Emang ada apa Nong? Habis diapain lemes Nong? Habis diapain lemes? Biasa 4 orang. Ma, habis diantri kali, Ma. Bang Bobi kali. Dapat bakal bayar yayasan Mama. Pulang Nong. Pulang ya. Dulu tanggung lagi dinyot tete. Bobi dulu kenapa Bobi? Ini anak renjana tete dikenyot diem aja ngamuk kayak apa? Pulang Nong. Iya. Pulang. Kita tungguin ya, Mak. Ya. Lama dia lagi di jalan kali. Jalan, gak usah kena Bobi. Buat Bos Bobi, terima kasih. Buat Bang Uut, buat Abang Wawan, untuk semua rombongan RBT. Bobi. Tiada berku, tiada mengharapkan kasihku kembali. Buat Bapak Lurah. Dodo kober yang belakang keluar. Gimana? Wah, teteh jadi gini. Jadi dari samping. Apa? Makasih Pak Haji Joy. Mak, kita kayak layangannya kita. Terima kasih Pak Haji Joy. Terima kasih Pak Haji Joy. Rasakan hatiku yang selalu menggoda, tiada yang terbaik selalu. Serem ya anak gua, serem tuh penyanyi organ tuh. Penyanyi organ. Siap. Ini anak gua serem. Aduh teteh, sepatu saya dipakai. Teteh. Dari tanya. Sepatu nang mah. Udah, ntar lu kebeliin bacak lah. Tangannya lancip begini ngalahin siapa teh? Itu teteh masak ini. Bisa teteh ada di sini. Mak, itu Apa? baju nasinya banyak amat. Udah biarin, bagaimana dia lah. Oh, Bi, bayarin, Bi. Bayarin ini 15 saya jual nih lah. Emang siapa ini, Mak? Anak saya. Siapa? Si Desi? Desi. Berarti tinggal mama di sini? Iya. Oh, ini di daerah mana ini? Pegunungan. Pegunungan. Oh. Iya. Pulangnya kemana dia? Ke rumah mak? Aduh iya. Kok pulangnya dia ke Semprong? Dia emang dia kuntilanak dia. Ih, sebodoh amat gua kalau nggak ditanya, gua diem aja. Gua ke sama ogah nanya lu. Anak remjada, anak gue. Tapi aman sekarang mah. Emang? Dulu mah tahun 70-an, Iya. 60-an, Semprong angker. Pas dia diambil sama sinar terang nih. Waduh, Emang gua kuntilanak jadi apa? Semprong. Males. Ada apa, Encim? Orang Encim emak. Ya. Bukan mah bener, gua mah lu kalau lu mah kualon. Sial lo mati kagak mau lo. Jadah lo. Bangsat lo. Kemaluan. Mau lu apa? Kemarin makan daging anjing. Jorok. Kemaluan lah. Mau lu apa? Asal orang aja tuh buru-buru bawa pisau. Mau apa mah bawa pisau, gua mau bikinin tainya enak, tai bandeng gitu. No makan tai lurah no. Mak, saya jangan ngomong-ngomong mau bini lurah ya. Emang? Saya simpenan lurah. Hidup, dek. Lurah mau lu. Saya mau digonceng sama listrik, Mak. Aduh mati digonceng sama listrik, Mak. Itu yang kayak orang-orang yang Sepeda. Oh iya, saya sama listrik, Mak. Iya, anak Pak Di. Cakep neng, Mak. Ini najis. Nah, Mama, neng kapan kawinnya, Mak? Bodoh amat. Lah. Ada yang ngelamar ditolak. Tadi kalau dia jadi kawin, yo, gua beli kembang. Waduh. Kembang kekentutan yang bau tuh. Malu jangan begitu, Mama anak, Mak. Emang? Saya mah lagi lebaran mau ngembang nyariin kuburan emak, ngider ya kuburan di belah mana kuburan emak? Ih, gua masih hidup nyari kuburan. Geblak nih anak nih. Aduh, gua masih hidup nyari kuburan. Mak. Hah? Kalau ketemu kuburan bagaimana tuh? Tadi saya dapat di pinggir kawat, Mak. Ini. Umur 70, Mak. Bohong ada Desi. Gimana, no? Ini, Mak. Iya. Kebuka kokolor ada sejam, Mak. Kata kita ikat mati. Barang dia buka, Mak. Iya. Ini 15.000 pertamanya, Mak. Iya. Saya taikin udah 60 begini, Mak. Habis ngelihat itunya ini, Mak. Itu saya mau ketawanya ngebuka kokolor ada sejam, Mak. Lah saya tinggal lari aja. Barang itu saya lihat, Mak, habis ngituin saya mulutnya bebusah, mati kelima ya. Dipukul lu. Tahu bebusah sih mulutnya dari hidung, dari mulut. Udah enak gua ngeliat lu nih. Iya, apalagi gua kalau enak. Babi dimakan, sial. Renjadahnya anak. Iya, menjadahin gua lo. Dua lu ke gua lo. Kebalik. Gua pakai mana sopannya deh sih. Agi lu lahir, gua dateng ke rumah lu. Hah? Lu sakit, gua dateng bawa jeruk, lengkeng, apel. Bebangusan lu yang nggak makan, mesti yang sakit makan jeruk. Dia yang bawain, dia yang ngegabres saya. Pulangnya minta ongkos lagi yang sakit, sial ini. Ingat aja renjada. Dah sih. Hah? Nyanyi dong. Bunga. No, Bang Bobby ada no. Ma, saya mah kalau nya Bobby no. Waduh, modalnya itu. Modalnya ngongkong dia mah. Terima kasih no, Bobby nyanyian dari salon no. Duitnya mah 2.000 mah. Duh, cepet iya. Saya mau ngebohong sama orang tua mah boleh, semua juga. Nyanyi dong. Oh, badak dari sore kalau. Ayo. Nah. Kamu dan ini. Waduh, kayak Sun Gokong aja. Cim-cim kayak Sun Gokong aja tuh. Ya tukang tape sama tukang beca itu. Ada mati kagak mau. Wih. Dora, kemana mak? No, lagi ngakurin. Ribut dulu sama Desi. Nah. Waduh. Kayak siluman air aja mas, saya ceng. Aduh. Gimana? Lo cakep ke bini aja ya? Kenapa lu tertawa? Enggak. Gua bikin mules lu main bogong lu. Ramjadah gatal kumis. Tuh, punya lu tuh. Mak, jangan pakai itu udah, mau udah jadi pakai itu. Iya kayak, waduh. Cakep begini mah. Waduh bener begitu. Kayak para artis ya. Kayak pantat monyet. Salah itu. Iya. Sini aja dong. Nyanyi melulu nyanyi. Lagu cemit. Rapih nyanyinya biduan. Atau pogo. Biduan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semut-semut kecil, saya mau nanya, di dalam rok ada apa? Atau nyanyi di dalam rok ada apa di buku? Kencing di lubang semut atau di rumung semut. Ini enak nyanyinya. Dulu becak, sekarang becak. Lu ngatain gua melulu, nggak ada. Nyanyi yang benar lah. Enakin. Di samping rumahku jalan Babatuan. Jambu monyet, mana monyetnya? Monyetnya di atas panggung. Waalaikumsalam. Ngapain, Dak? Lagi duduk. Atau orang lagi duduk tanya ngapain? Dia kok goblok lagi. Hah? Leno. Iya. Ada lagunya? Lagu ada. Bikinin lagu dong. Bikinin. Iya. Kali jodoh. Kali jodoh. Siapa yang mau nyanyi? Saya. Nih, mau nyanyi nih. Tuh. Lu bisa nyanyi? Coba. Ayo udah nyanyi. Nggak nyanyi gua gamparin lu sial. Coba dah jajal dulu lah. Udah lah, lumayan lah. Saya lagi ampun. Jadah lenong nggak keprep-prep, udah pada kaku kalau. Besok ngepore nih adanya kalau. Kapan masih banyak sih. Ini mau nyanyi. Ah, besok ah. Yang nyanyi. Nyanyi apa lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Kali jodoh. Ma bisa nyanyi? Bisa. Bisa. Iya. Jadi nyanyi dulu apa ini perabotan dulu? Nyanyi dulu, ntar perabotan. Oh, nyanyi. Coba nyanyi gimana? Ai, laju-laju nona, perahu laju. Habis itu? Gampangnya. Oh. Dang dong ding dang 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 dang. Percet. Oh. Ajarin tuh begitu ya. Iya. Jadi gampangnya bagaimana? Menyanyi gampangnya. Ada percetnya. Keceret. Dang dong ding dang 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 percet. Wah, bisa, Mak. Udah diajarin lah bisa. Bisa. Ayo. Oh, what? Lu kayak layangan ngaplak terus. Ai. Oh, what? Ini rem. Duitnya mah habis lagi. Lagi Senin repot juga. Bohong ngambil yayasan P3 lobang. Duitnya mau dipakai apa kali? Rumah mau begitu-begitu juga. Kalau gua mah nggak kerusak-kerusuk nggak dapat makan ya. Aduh, gua pengen air mata. Boros nih nenek-nenek. Aduh. Dagang ayam orang gak dibayar. Ngaku lu ram, jadah lu, utang lu banyak lu. Aduh, udah pegang mati sih gua, aduh. Ntar gak mati bawa utang. Ai, ai, ai. Sholat kagak, sholat kaki doang dicuci. Nyanyi. Gua pengen kencing kan jadah. Bebegah gua belum dengar. Ai. Melototin gua rem jadah. Ih, gua geli jadinya. Menyebut Parura pengen lupa. Apa ganti sih joget gua begini. Ai, papan rapat orang Kadaung. Ini bacotnya pengen bagi duit sama orang Kadaung. Saya rapat ini. Dong dang ding dang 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 percep. Aduh gampang. Ya emang ngajarinnya begitu. Aduh kan, ye, gampang jangan mulut ngikutin mulut emak. Oh, gampang coba. Coba jajal gampang. Tuh begitu. Tuh begitu. Habis gampang suling ikut suling. Suling kromo. Kromo. Teyan. Teyan. Oh satu-satu gitu ya, bilang dong satu-satu. Oh what? Udah sampai ke Rawa Kempol. Gua mau pulang deket kagak dibayar juga. Bang usaha lu ke Tanjung Pasir, ting parinding manjak sampai kemari. Aduh. Ai, keramat apa Pak Lurah di Kali Angke? Si umum yang. 哎呀，又是帮忙。你搞的么？哎呀，你没有钱啊！哎呀！ Ma, si Desi nggak bisa bangun tuh. Itu si Desi nggak bisa bangun, Ma. Desi antokong ah. Kayak empek lu masukin ke peti. Orang nyanyi mak, katanya satu-satu. Yang enak, jadi bareng enak, gua juga enak. Oh bareng, bilang dong bareng dari tadi. Ai, satu dua memang si kudarari. Woi, nyanyi katanya bareng. Ih, bukannya nyanyi sih nongkrong di situ barang 3 tumpuk mah lagi. Enak dok. Waduh. Malam. 75, 75. Gua pengen lampu sih ke daun. 80, 80. Sudah sih kayak kena ikan embrin begini aja. Ai, keramat apa pelurah di Kali Angke? Sayang deh, sayang Bang Bobi. Enakan nyanyi deh sih mau beca mah ya. Mau beca pantat pada ledes. Soal lagu dia banyak posnya. Mbak-mbakan kayak layangan kurang angin. Ai, keramat apa orang Kedaung di Kali Angke? Sayang deh, sayang. Jimat apa Bang Bobi Pak? Ada kali goceng lagi mah Bang Bobi. Ya sih. Oh, mak. Kumpulin aja nggak dibagi, awas lo. Nggak dibagi, dah lo rasain dunia akhirat. Nggak bagi deh sih, ntar. Apa itu? Itu benang dipakai. Hei, orang pakai. Pakai. Tata itu benang kenapa dipakai? Lo omelin. Ayo. Lu anak gue, lu omelin. Aku ini buka ini. Tata ini buka. Weh, udah. Ini kenapa BH Neng dipakai? Gantian deh, gantian dong megangnya. Ntar gantian gue mau megang. Hah? Katanya ngembes, Mak. Ngembes emang demar. Atau topok gua ganjelin dipencet-pencet. Sekarang begini dong. Kita ke hutan nyari kayu yuk. Yuk, ayo Neng. Lu di rumah ya. Lu masuk dong. Nih, kalau dia pergi, kalau kita pergi di gua kunci di rumah ya. Iya udah. Di gua kunci. Sana lu. Emang. Thank Sampai di Nyonya Besar. Bahwa si Wandi udah mati, ini topinya diambil. Saya mau lapor sama Nyonya Besar. Nyonya Besar? Ya. Nyonya Besar? Iya. Oh, Miung udah pulang. Udah, jadi saya ketemu dia mau naik, mau berangkat ke Palembang. Oh, yang apa saya tugasin? Iya. Udah benar. Ini buktinya topinya saya ambil. Jadi si Wandi udah meninggal? Meninggal si Wandi. Si bule saya hanyutin dimakan ikan sapu-sapu. Ya, Nya. Baik, ya mati lah. Saya minta janji yang Nyonya mau kasih saya. Udah saya siapin. Oh, udah disiapin? Iya. Nggak apa-apanya. Iya. Yang penting saya bisa bikin rumah di kampung. Udah, jangan khawatir, udah pasti kebikin. Iya, saya di belakang dulu ya, Nya. Iya. Bahwa si Wandi udah mati, tinggal Nyonya punya urusan di rumah ini. Ya udah saya sediain sudu susu. Oh iya. Minum susu di belakang. Syukur mati. Mantu, Sri, mantu. Ada apa, Bu? Kabarnya suami lu meninggal. Meninggal, Bu? Iya, Wandi. Nih buktinya tuh ya. Sekarang kan suami lu udah meninggal, Suwandi. Sekarang lu pergi, angkat kaki dari rumah ini. Jangan, berangkat. Bu. Gua udah nggak sudi lagi. Nggak sudi punya mantu lu. Pergi. Saya udah nggak punya siapa-siapa, Bu. Terserah lu. Lu mau tinggal di kolong jembatan juga. Bukan urusan gua. Pergi, mabur, menjadah, sial. Ribet di mari. Ini kan si Wandi udah meninggal. Iya, Nak. Lah istrinya saya suruh pergi, saya suruh mabur. Oh, jadi istrinya Wandi diusir. Lah iya, ngapain dia di mari? Kemarin saya lihat Nyonya dapat undangan dari Cikande. Lah itu tahu aja. Iya, Nyonya kan ada undangan kematian. Nyonya kapan mau berangkatnya ke sana? Ya mau berangkatnya sekarang, saya mau main kartu di sana. Oh, di Cikande. Kawal saya ya. Iya, saya kawalnya. Ayo sekarang berangkat. Bersembunyi. Kemana ya? Saya mau jalan-jalan kemana ini? Lah, kan udah enak-enak emang kemana dia diapain ini? Bang Dodo, Iya. saya numpang nginep. Kenapa kamu ada di mari? Bang Waduh. Wandi. Sri? Bang Wandi. Kenapa Sri bisa ada dalam perjalanan ini? Bang Wandi masih sehat? Saya masih sehat. Bang Wandi. Ya. Kata ibu Bang Wandi udah nggak ada, udah mati. Siapa yang bilang seperti itu? Ibu, Mama yang bilang kayak begitu. saya diusir dari rumah. Astaga naga, Pak Cepeng. Kamu gak usah bersedih kalau ini adalah semuanya berita hoax. Ada apa ini? Siapa ini orang jelek jasa? Mak? Ih, itu Mak Toyot saya. Mana? Ini. Mak Toyot Wandi? Mak Toyot saya. Aduh. Wandi, lu mau kemana lu? Mak? Nong. Berapa buntang bulin? Bulin. Berapa bunting bulannya? Bloon nih. Sini nih. Pernah bunting. Ini lu mau kemana pada? Mak, iya. Saya nggak tahu tujuannya kemana dan arahnya kemana. Dan saya pun nggak sampai tega kenapa istri saya sampai diusir ini hari. Salahnya apa lu? Semua yang tahu mungkin Pak Centeng adalah sebagai Kenapa? Banyak rokok gue dicolong. Kalaunya meleng, gue menemu sih. Pokoknya mah super, gue menemu. Gue mau nyariin dong. Nanti gue menemu kan gue merokok sama gue isep aja. Rokok dia. Begini ceritanya, Iya, Mak. coba, Wandi. Awalnya saya tega nggak tega ninggalin istri saya. Saya pengen ziarah ke Palembang, ke makam orang tua saya. Ini emang diusir. Nah, setelah saya pergi ini tahu-tahu saya ketemu di jalanan. Ketemu sama Pak Centeng. Setelah dalam perjalanan saya dicegat, ada yang mau bunuh saya. Dia omong punya omong terpaksa dan dipaksa adalah katanya perbuatan daripada orang tua saya atau mama saya. Oh iya. Nah, setelah dapat kabar ini istri saya diusir katanya saya sudah dibunuh. Yang tahu mungkin saya rasa ini hari Pak Centeng yang tahu. Ini iya, ini soal kecil udah tahu. Ah. Ini kalau udah lahir kemana? Nah, saya juga bingung, Mak. Ke rumah gua. Ya paling begitu. Di mana beras 13.000 seliter. 1, 2, 3, 4 ini gembulan ini yang makan. Sial. Mak. Weh, 13.000 seliter ngemeres lagi. Masalah beras nggak usah diomongin, Mak. Harta kekayaan orang tua saya atau papa saya nggak habis dimakan 7 Tapi turunan. di sana berhubung mah nggak ada, ditolong lagi. Hah? Begini aja, Mak. Iya. Ini kan termasuk kan cucu, Iya. ya kan? Rawat dengan baik. Ya dah, begini aja, Wandi. Nong, ikut Mak, makan ke makan dah. Ya, ikut Mak sana. Ayo dah. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, mungkin lain waktu kita akan berjumpa lagi. Cerita Tuan Tanah Kedaung sampai di sini tamat. Saya bertiku dengan hormat supaya tuan rumah selamat, anak wayang selamat, penonton selamat, selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.